daamid ja härrad, poistrikud, teie kõrvidesse ja silmidesse on jõudnud teine tase. See on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 403, mis on ühtlasi ka aastal 2022 vähemalt viimane saade. Ning see tähendab seda, et on aeg välja jagada auhindu, teha selgeks, millised olid need videomängud, mis ühel või teisel moel olid teistest paremad. Kuidas seal sul lauses tähendas vähemalt viimane saade? Vähemalt sel aastal tähendab, lihtsalt sõna järjekord oli vale. Okei, nüüd ma saan aru. Mm-hmm. Tappa, mitte päästa või mis see koma harjutuslause oli? Võib-olla. Tappa mitte ellu jätta. Ja midagi sinna kõnti. Tappa mitte koma ellu jätta. Jep. Täpselt nii. Valige enda sõnu hoolikult. Aga meil on siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 16 kategooriat. Läksid hoogu see aasta? Igal aastal on tegelikult nii palju. Okei. Okay. Mm-hmm. Osad on korduvad, osad mitte korduvad ja kõik see selgub järgneva paari tunni jooksul. Loodetavasti saame kompaktselt hakkama. Ning oota enne kui seda si lähed. Nii. Türa, kes on neid kolme tüüpi 4 tundi viitsib kuulata, et maid mölisevad seal. Kas sa lugesid mingi kommentaari ette? Ei, see on nagu Home Alone on seal. See throwback. Ja. See on throwback ja see hakkab iga aasta olema. See on saate. See peaks tegelikult 403 saate või noh, ütleme, et siis iga aasta lõpus saate intro olema. Ja. Sest võiks podcasti pealgiri. Jah, põhimõtteliselt. Aga, et mitte aega raisata, alustame kohe algusest pihta. Enne veel kiire meenutus, et me valime top 3 ja siis nendest veel ühe võitja. Aha. Jah. Nagu alati. Nagu igal aastal on olnud. Mina olen esimest korda aasta lõppu saates, nii et... No, siis sa said ka teada nüüd. Okay. Tore, aitäh. iga tahes. Esimene kategooria on silmakompu ehk parim visuaalne elamus. See tähendab, et valime mängu, mida on kõige meeldivam vaadata. Ning nominendid on Horizon Forbidden West, Gran Turismo 7, The Last of Us Part 1, God of War Ragnarök. Jeesus, ma unustasin selle hääldamise ära. Live Alive? Live Alive. Live Alive. Live Alive, Live Alive. Triangle Strategy, Scorn, Call of Duty Modern Warfare 2, Return to Monkey Island, Tinykin, Disney Dreamlight Valley, Sniper Elite 5, Klonoa Fantasy Reverie Series, Signaalis, Somerville, A Plague Tale Requiem, Dying Light 2, Powerwash Simulator ning Pentiment. Ma ütlesin, et sa hakkasid dokumente veel lisama neid. Ei, ma ütlesin selle viimase punkti ära. Jooksult jah, või juurde. Kilomeeter. Mm-hmm. Mina käiks omalt poolt välja Call of Duty. Aha. Sellepärast, et see Hollandi level. Okei, see oli tõesti väga muljetavaldav. No see, kuidas on see fotorealistlik või kuidas mm-hmm. seda öeldakse, et see. Siis kindlasti võiks olla, ma arvan, et God of War isegi. Üldiselt me oleme aastat, igal aastal teinud niimoodi, ma pean sulle muidugi seletama, kes sa oled ka iga aasta siin olnud, et me viskame asju välja ja siis vaatame, mis järgi. Niimoodi või? Jah. No. Igal aastal uus allan. Ei mäleta. Ma teen otsa lahti ja panin siia selle Klonoa Fantasy Reverie series ja lihtsalt sellepärast, et see on siuke ilus, tore, värviline, aga ega seal muud midagi ei ole. Aga hakkame otsast välja viskama või? Jah,
ma juba selle viskasin välja . Kas Horizon Forbidden West tegelikult oli visuaalselt päris ilus ? No see oli ikka väga kena jaa . ma vaatasin , sellest on viimasel ajal räägitud ka selles kontekstis , et seal on hästi tuus veesüsteem , et kui sa oled kuskil mere ääres , siis lained on , löövad vastu kive ja nagu vastu üksteist ja need on nagu siuksed ikka korralikult detailsed ja animeeritud ja mingeid süsteeme sinna poogitud külge . Gran Turismo 7 näeb ka väga hea välja , eriti arvestades fakti , et need ilusad autod seal ei lähe katki . jah , kas see oli poolt või vastu argument ? No selles mõttes , et silmakompu on ta sellest hoolimata , vaata . et see nagu jah . selge . Live Alive on hästi kena . Jälle selline tuus pikselgraafika , kui me puhtalt nende pikselgraafika mängude vahel valima hakkame , siis Triangle Strategy on sellest juba kenam , seega ma viskaks selle välja . Ma arvan , et Dying Light 2 võib kindlasti välja visata . Jaa , see oli rämps . kas ta oli visuaalselt ka rämps ? jaa . okei . visuaalselt ta kindlasti rämps ei olnud , ta ei ole kindlasti kõikidele , aga visuaalselt on. Ei no ta on okei okay, , aga ta ei ole nendest valikutest siin kohe kindlasti . selles mõttes , et ta näeb visuaalselt igav välja . see uus olustik , mis sinna mängu loodud on , kindlasti see olustik natuke hakkab muutuma , mida kaugemale sa jõuad mängus , aga see mäng ise on ka nii halb , et sa nagu ei taha rohkem neid keskkondi näha ja see esimene , see linnalevel on küll noh , igav on . ta näeb visuaalselt igav välja . siis , kui ta visuaalselt igav välja näeb , ma arvan , et see on ka juba niisugune väga suur miinus . selle me viskame ära . Ragnar kindlasti tahaks pahane mu peal olla , aga see on okei . Ei , ma arvan , et Ragnarile sobib . ei, ma tegin ta algusest lõpuni läbi . tal on rohkem see ilu , mis tal seisneb , on selles , meil on see kategooria ka selleks olemas , feel . tal on rohkem see feel'i võimsus , feel'i ilu . visuaalsuse koha pealt . mida sa suitsutama pead , et see feel ilus seal oleks ? no see on vale kategooria , rahunege nüüd . igatahes jah , aga ma sellega juba nõustun ja , et ega ta midagi silmapaistvat selles mõttes visuaalselt jah , tõesti ei olnud . iseloomutu mõnes mõttes võrreldes selle Harani . ja kindlasti . Harani linnaga selles mõttes iseloomutu , suvaline linn , ütleme nii . Power Wash Simulatori ma panin sellepärast siia , et on hästi-hästi tore vaadata , kuidas iga nurga alt paistab sulle puhastelt pindadelt päike vastu  peegeldab lihtsalt . et see on nagu see pori näeb kena välja , et tahaks lakkuda seda . ei , kui see pori porist puhtaks teed , siis tahaksid lakkuda . ja siis jah , sest siis on puhas . aga üleüldises pildis seal muidugi väga suurt silmailu pole . seal on jälle teised ilud . kusjuures Pentimenti tahaks sisse jätta , sest visuaalselt oli ta päris huvitav . jah . Disney Dreamlight välja , ma arvan , et on siuke geneeriline mobiilikas nad välja , nii et . me jätsime Scorni vahele . no me võtame siit täiesti suvaliselt praegu . No selles mõttes , et Scorn oli ikkagist ju väga . väga hea nägi välja tõesti . ma ei tahtnud , mõtlesin , et kuidas ma nüüd nagu jõuan selle lauseni . kuidas seda viisakalt öelda ? ma lõpetasin sinu eest viisakalt , see nägi väga hea välja . Ma ei ole sellega nõus . sest et kui nagu sa võtad Kiigeri tööd aluseks . palju sa Allan kursis oled Kiigeri töödega ? mulle meeldivad Alieni filmid . Ühesõnaga Kiigeri tööd on ju ja seal see , kui sa võtad nagu nii hea aluspinna ja toodad sinna peale midagi nii , selles mõttes , et nagu Kiigeri mõte on see , et kõik need keskkonnad on elus . aga seal ei tundu , et nad elus oleksid . ta nagu ei ela , see on lihtsalt nagu mingi tapeet sul seal . see on see mingi IKEA fototapeet , noh . aga IKEA on popp  kas me siin valime poppi või ei , minu meelest silmakompu oli see pealkiri . Scorni kohta nii palju , et minu meelest
Esimesed 5 minutit on muljetavaldav ja siis peale seda muutub ilgelt igavaks ja, ja väga kole on vaadata peale seda. No, umbes nagu see Agony siis. Ma tundub, et selliste mängude puhul ongi tihti peale see, et nad unustavad ära, et mängija peaks midagi tegema seal ka. Ja ühe poolt on tore, et sul on mingi kiiger ja mingisugune uuduse organ seal toimumise kõik see, aga sa pead, noh, mängija peab midagi tegema seal ka. Mm-hmm. Ja noh, kiiger on meie olus ammu juba lahkunud selles mõttes, ma ei tea, mis tema sellest asjast arvaks, aga noh, ma ei tea. Ma arvan, et tahaks pohkui. Tahaks pohkui võibolla, aga lihtsalt... Ta tundub suuke väike Austria vanamees, kelle on kõigest pohvi lihtsalt. No, Tokki kunagi nägi mingi Soome filmivestivali temast, et väga veider vanamees. Ja kodu oli ka üks suur falloslik sümbol tal põhimõtteliselt ja kõik tema tööd oli põhimõtteliselt falloslikud sümbolid. Ja. Palju seal Skornis seda falloslikust oli? No seal ikka lõpus on päris palju igas asendis saad. Okay. See oli rohkem aukutoppimist. Aukutoppimist on ka seal. Ja. Ma viskan mitte välja. Igas asendis. Mina viskaks ka välja. Minu mõelest ta ei põhjendanud ära seda oma alget. Ta on nagu sõike ühe triki poni. Läks. Ja. Disney võib ka, ta on ka sõike... Tore nunnu, aga selline suhteliselt geneeriline tõesti. Sa võid selle Monkey Islandi ka välja rookida, see ikka nägi rõlge välja. Ta nägi jumala kena välja. Ei näe. Jumala minu mõelest on okei stiil. Fight! Aga semmoodi, kui sa näiteks panedki Horizon Forbidden Westi ja Monkey Islandi kõrvuti, siis... Ei, no selles mõttes, et ma ei usu, et see top 3 materjal on see, aga ma võin selle välja visata küll. Sniper Elite 5 viskaks ka välja. Ei tea. Ma arvan, et seda on igavam vaadata kui eelmist kahte. Mis mõttes? Sniper Elite. Ei ole. No, suhteliselt ühe ülbaline. No, see ei ole kaugemale jõudnud kui see esimene level. Vaatame kohe. Sniper Elite 5. Kirjutad Google'isse second level või? Second level. Mm-hmm. Ei, aga see on, kolmas level on väga ilus seal. On selline ikkagi ju... noh. Mida rohkemat ta sulle pakub kui sõjatandrid ja sellega seonduv. Nii. Allan nagu ei põhjenda ennast üldse ja. Minu mõelest. Ei, see on hea! miks ma peaks põhjendama seda, kui see mäng näeb, mis on väga hea välja. Kui seal on nagu reaalselt vesi ja kõik nagu see kolmanda leveli linn näeb väga fotorealistlik välja. Julgen kahelda, et ta fotorealistlik on. Minu mõelest aasta 2022 nagu selle jaoks, et oleks ilmakompu, võiksid mängud ka midagi enamat olla kui lihtsalt fotorealistlik. No ma ei tea selles suhtes, et kui mingit kuredi God of War või Horizon Forbidden West hakata võtla, mis nüüd on täpselt sama vitsaga ju löödud. Okei, see on küll päris julge välja ütlemine. Mhm. Mille peal sa nende mängudega kokku puutusid? Mis mõttes, mille peal? Ei, no millise platformi peal? Sellel on üks platform, PS5 põhimõtteliselt. No need mõlemad on 4 mängud ka. No kes see 4 peal neid ikka mängib? No need, kellel ei ole kelle viite. PS5 ei ole, jah. Jah, võidin mängi, ma arvan seal ka neid. No kuskilt päevad need müüginumbrid tulema igal juhul. No see mõttes, et nagu mina ei ole Sniper Elite'iga kokku puutu, ma ei saa selle kohta rääkida, aga mina pigem nagu praegu Allan ei suuda ära põhjendada mulle ennast. Mind tea, ma ei näe selles kolmandas levelis ka midagi nüüd hämmastavat. Ja no kui sa nagu Nintendo Switchi pealt tuled, siis võibolla tõesti ta näeb. Ai, blin. Ragnar, mis sina arvad Sniper Elite 5-est? Asult öeldes see mäng peaks kuuluma kategooriasse, et see tuli ka see aasta välja. Sest see on täiesti möödale minust, et see üldse eksisteeris see aasta. Ja sul on YouTubest vaadates ta näeb välja nagu neljas kohati. Suurt uuendus siin toimunud nagu ei ole. Detailsed keskkonnad.
ehk siis funktsionaalsed keskkonnad, nii nagu ikka selles seeris. Mm-hmm. Ei paneks seda küll mingi silmakompo kategooriasse kindlasti mitte. Ta on funksionaalselt ilus mäng, ehk siis ta on täpselt see, mis olema peab, et saaksid olla hea sniper ja hiilija. Mina arvan, et kõik need mängud peaksid olema õnnelikud juba sellele, et saadi nominatsioon. See on juba kiitus oma ette. Yes, Len. Mm-hmm. Ma siis kustutan ära. Sest siin ei ole erilist poolehoidud mõelt. Võin sama soojaga võtta maha ka Triangle Strategy. Seda on ilus vaadata, aga täpselt samamoodi nagu kõik need teised senised mängud on, muutub ka natukene ühe ülbaliseks, sellepärast, et seal valitsevad ikkagi need samad värvitoonid algusest peale. Ja ta on nagu seda trikki on juba tehtud ka Octopath Traveleriga. Nii, siin tulevad järjest mingid asjad, mille kohta minu puudub igasugune arvamus. Eesti palju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, mul puudub ka, ma vaikselt googeldan neid. Mm-hmm. Praegu on õige hetk, täpselt õige hetk selle jaoks ka. Mm-hmm. Mingi indir, see on päris ilus. Mingi indiramps. Aga ta parandas ennast kiiresti. Päris ilus indiramps. On ilus, aga ta on indiramps. Jah. No, selles mõttes, et Plague Tale peaks kindlasti siin listis olema. Jaa, absoluutselt. Eriti võttes arvesse, kui suuri täsimineks oli visuaalselt esimese osaga ka. See ei ole see kategooria. No jah, seda küll. Aga ta on ikka väga, väga kaunis, eriti mis puudutab seda õuduse kujutamist koostöös rotte ja hoortidega ja see mäng läheb lõpus ikka väga iluloomulikuks, ütleme nii. Sülloomulik element oli ka väga kenasti välja toodud, eriti üks selline uudushunenäo nii-öelda segment sellest mängust. Üldse on linnatänavad, kus sa ringised jalutad ja kõik see, kus ei ole parasjagu mingit tapatöösid toimumus, on väga, väga kaunis. Välja arvatud momentid, kus avastad, et ühes linnas on 45 inimest, kes kõik on ühesuguste riietega, ütleme nii. Eelmikult saata saaksin selles ka, et see on ainuke miinus, mis selle ilu võib-olla kahandab, aga noh, sa ei pane seda tähele, kui sa oled nagu ahmid sisse seda kohutavad ilu, mis sulle vastu vaatab. Eriti need kontrasti, mida nad ka sisse ehitavad, et sul on see päikeses küllastunud mingi saare tänav kohutavalt kaunis ja siis sa lähed kuskil Prantsuse linnas kõrvaltänavasse, kus elavad just kui vaesed, kuhu solk voolab sisse, sa näed seda teist maailma, milles on ka oma ilu, aga rohkem sellist süngust, et kontrastid olid väga hästi tabatud ja arvuti peal väga, väga kaunis. Mm-hmm. No, kõik, kelle kui me rääkinud olen, kes seda mängu mängid, on alati öelnud, et see mäng näeb väga hea välja. Mm-hmm. Mm-hmm. Tegelikult siit võiks hakata järjest viskama välja neid ilusaid mänge. PlayStationi mänge. PlayStationi mänge, Alustab Gran Turismo 7-st. Ilus automängu kohta. No, selles mõttes, et jah, kui sa paned näiteks Horizoni kõrvale, mõtlen siis Forza Horizoni, siis aga ma enne ütlesin, siis minu jaoks see, et lihtsalt mäng on nagu fotorealistik, see on nagu liiga vähe, eriti aastal 2022, et seal peaks nagu mingi lisafaktor olema juures selle jaoks, et sa nagu silmapaistaks või eriline oleks, sellepärast, et tegelikult tehnoloogiliselt sul on ju, kui sul riistvara võimaldab jooksutada seda, siis sul on suhteliselt lihtne suurte eelarvetega mängude puhul teha fotorealistliku teost. Aga et mis see salapärane miski oleks, mis siis nagu eristub kõikidest nendest reaalsetest mängudest, on, et siis selles kontekstis küll Gran Turismo 7 tegelikult siis ei tee väga midagi. Mm-hmm. Sest autode lähe katki. Põmste. Tegelikult mina viskaks God of War Ragnarökki välja. Oi, wow. Ta on hästi kena. Aga kui sa paned mulle kaks pilti ette ja küsid, et kumb on esimene osa ja kumb on teine osa, ma ei teeks vahet. Kratosel on natuke erinev kostüüm seljas.
kui tal ei ole seda kostüümi seljas, siis ma ei teeks vahet. Kui tuleb paljas Kratos kummaski mängus vastu, siis ei saa aru. Ja, kui sa näitad lihtsalt nägu mulle. Ma ei tea. Ja näe, see ongi täpselt see sama, et nagu nende mängudega on jõutud nagu sinna maale, et nagu, aga mis siis edasi on. Ja. Ja God of War'i puhul ei ole see visuaalne külg kunagi see primaarne fookus, mis mind mängima sundis, mis mängu juures hoidis. Mm-hmm. No aga kui sa nii ütled, viskame välja. Miks me te lähtu vastu part 1 rääkinud jälle? Siis me jõuame sinna. Jah. Ah, okay. Võim, aga jõuame. Võime rääkida sellest. Räägime sellest. See on väga kena mäng. On, okei. Okay. Räägitad. aga ta on põhimõtteliselt nagu lähtu vastu part 2, eks siis ta ei tee midagi elegi nagu uud selle koha pealt. Seda küll, jah. Mul on, ma nii palju ütleks, et kõikidest nendest nii-öelda fotorealistlikest mängudest jutumärkidest, siis see näeb kõige ilusam välja. Kõige sellisem kõige rohkem päris. Okei. Okay. Sa räägid praegu Last of Us part 2, selle part 1, jah. Okei. Selle mõttes, jah, ma mängin praegu Last of Us part 1 seda remastered versiooni PlayStation 4 uuesti, et valmistada emotsionaalselt, mentaalselt seriaali tulekuks 15. jaanuaril. Ja praegu, kus ma kõrvutan, vaatan kõrvale, mis moodi see mäng siis PlayStation 5 välja näeb. No, suht öö ja päev. Mis puudutab valgus, graafika, detaile, see on ikka, ja eriti just liikumis. See liikumine on muutunud, nüüd tänu lähtsavast kahe nagu mängimisele on muutunud liikumine esimeses nii robustseks ja kohati selleks segavaks ja vastikuks. Aga noh, see selleks, mis puudutab liikumist, aga visuaalne ilu on tal ikka täiesti uskumine. No, paar kahega on juba jõhker graafika vahe sees. Nii et... Ja, ja. Et kas nüüd see lähtsavast part 1 teeb midagi veel ilusamini, paremini kui lähtsavast part 2, seda vist hüpet nagu ei toimunud, mis puudutas nagu seda remake'i. Mhm. Ta mis see point on, et peaks välja võtma sisse? Point oli selles, et võtaks ta välja puhtelt sellepärast, et ta näeb välja täpselt sama ilus nagu Last of Us part 2. Ja ta näeb natukene parem välja, aga samas kui tulid need trailerid, kus võrreldi neid oma vahel, siis alati ma aatsin, oi, see näeb päris kena välja. Ja siis öeldi, et see on remasterist alles pärit. ja seega nagu see hüppe oli tunduvalt väiksem, kui ma arvasin. Võtta, siis sina tahaks nagu seda sisse, et... Las ta natukene veel olla. Okay. Ma tahaks enne muu pahna siit välja, nii-öelda pahna jutumärkise välja kraamida. Call of Duty Modern Warfare 2, väga kena. Ei ole ilus vaadata. Seal on Ghost, kellest on saanud mingi uus TikToki meem, nagu ma aru saan. Ja ühtlasi Ghosti on eriti rõlge vaadata. Tal on nii loll kostüüm, ma ei suuda lihtsalt sinna maailma sisse elata, sest ta näeb välja nagu mingi edgy teenager, aga ta on, ma ei tea, mingi 40-ndates tõsine sõdur. Need on kaks asja sobi Batman. Põhimõtteliselt. Ta kujutab ette, et on see Phoenix Jones mingi real life vigilanti. Mhm. Käib öösel tänavatel ja helistab politseile, kui näeb mõnda kuritegu. Okei. Ilus on, ma ei tea. Aga see, vaatan gameplay ka. Hollandi level oli kena, ja. Siis oli natuke korraks oli isegi raske vahet teha, aga nagu, ega seal väga muud ei ole. Seal on hästi palju mingites metsades ja kõrbetes ja mingites favelades müttamist, kus ei ole erilist... Või ei ole seda sama efekti? Autoga sõitmist. Vahevideod on küll muidugi väga kenad, aga see on hoopis teine teema, et kaks erinevat osa on vahevideod ja teine on nagu mängi see. No aga viskame välja siis. Jip! Jit! Oi. Terve part one. Ma võin veel siit visata Somerville. Taaskord selline tore, kena indimäng, aga näeb välja nagu Inside teissuguse kaamera nurgaga kohati. Peagi siukestest mängu. See üks Game Passi mängudest, üks arvukatest Game Passi mängudest, mis tänavu ilmus. Aga viska välja siis, kui te ei pakku midagi. Mm-hmm. Või. Nii, 1, 2, 3, 4, 5, 6! Tainikin ka ei ole top kolme väriline. Kuigi see on ka suuke hästi suuke nunnu ja need maailmad tekitavad
mõnusalt seda suuruse vahetunnet, et sa oled pisike, pisike mutrike või noh, kahandatud element suures päris maailmas nii-öelda. Aga üldiselt selline. Võits meenutab seda, mis ta nüüd oli. Mis on see Xbox eksklusiivmäng? Psychonauts. Veits meenutab seda. Ja võibolla pisut sellise filmi. Lihtsalt tegelane on mingi paperist välja lõigatud kahemalt, milline tõll. Ja nad lahedalt flipivad ka seda tegelast ja siis minu arust riffitakse ka kuskil seal mingi kõrval tegelased räägivad, et oh no, mul, ma ei saa enda, ma ei näe su selga mitte kunagi. Sa oled igal nurgal täpselt samasugune. No jah. Ühesõnaga signaalis siis välja. Ei, see on sees. Signaalis on selline tore kena mäng, mille stiil on tõenäoliselt kõige ägedam, mida ma sel aastal olen näinud. Segab kokku sellist klassikalist PS1 graafikat ja seda õuduka atmosfääri. Seal on kübeke animet, kübeke küberpunki. See on nagu mängitakse valguse ja varjudega hästi palju punast tooni ja igasugused sellised gift efekte visatakse ka sinna juba mingi esimese tunni jooksul ekraanil, et seda on nagu jõhkralt lahe vaadata ja isegi siis, kui mulle nagu see sanr väga ei imponeeri, siis ainu üksi selle visuaalse pildi pärast tahaksin ma seda edasi mängida. Seega mina julges öelda, et signaalis on üks selline kõva top 3 mäng. Väga omapärane on küll, jah. See on jõhkralt äge. Aga piltide pealt ei tule välja, et ta nagu jõhkralt äge oleks. Mida võibolla, siis sa pead nagu... Rohkem vaatama pilte. Jah. Seda nagu selles on sellist... super hotilik cooli vibe. Okay. Aga mitte nagu, noh, mitte päris selline, aga nagu see feel või vibe on suhteliselt sarnane. Et nad ei ole visuaalselt sarnased asjad, aga nagu see tunne, mida nad pakuvad, on sama klassi oma minu vast. Okei. Siis ma võibolla mõistan natukene. No nagu need menüüd ja värgid on ka sellised kõigi mõnused. Mahlased, jah. Okei. Okay. Nii, aga... midagi peab kaduma. Poisid seal pool telefoni. Mulle tundub, et siis... No signaalise pentimenti kohta ma ei oska nagu ise kaasa rääkida. Usaldan Stenni arvamust. No Horizonit tohi välja viseta, sest see on lihtsalt liiga ilus. Last of Us Part 1 on ka liiga ilus. Kahtane tunne, et tahate Plague Tale'i välja viseta, aga no, hoiaks 10-kümnega kinni sellest jälle. Kui võtta puhtelt nagu selle nii-öelda päris graafika... Okei, okay, päris graafik ja mitte see tunnetuslik ilu, mitte see ilu, mida sulle nagu, oh, see näeb, see on ilus asi, mida mulle loodi, vaid lihtsalt see, no ja okei, okay, kui minna seda teed, siis jah, ma mängisin Plague Tale Requiemi põhjas graafikaga ja seal mootor on ikkagi tehtud jah niimoodi, et väga detailselt 4K tekstuurid on sul ainult silme all. Lähed natukene eemale, siis sul on sellised häguse JPG-d kuskil kivideks ja seinteks ja umbes niimoodi. Et sellised detailid paissid kohati silma. Et mis puudutas rohtu, mis näeb, ma ei tea, Horizonis kohutavalt ilus välja, mis puudutab, mida isegi, vesi oli tegelikult väga kena, aga sellised nii-öelda vajaka jäämised, mis tänaselt tulenesid selle Asobo studio nagu väiksest rahakotist ja väiksemast meeskonnast, mis omakorda näitab
kui võimas saavutus see oli, aga teiselt poolt jah, ta ei konkureeri otseselt Horizon Forbidden West ja Last of Us Part 1-ga, sest nad on lihtsalt, ma ei tea, 500 miljonit rohkem dollareid on sinna alla pandud. Aga miks meil Pentiment siin sees on? Sest ta on visuaalselt väga unikaalne. Plus ta teeb nagu sellised ägedad trikke selle erinevate kirjastiilidega ja kuidas need esindavad seda, millised suhted sul erinevate tegelastega on. Okay. Kas või see. Aga minu pakkumine ja see on hästi selline controversial praegu võibolla sellises hilises staadiumis eriti. Viskame välja Horizon Forbidden Westi, Last of Us Part 1 ja A Plague Tale Requiemi ning paneme selle asemele Elden Ringi, mis on siit edetabelist välja jäänud. See oli meelega välja jäänud. See oli kogemata. Mul just tuli meelda see. Mida on signaalis ja Pentiment? Signaalis Elden Ring ja Pentiment oleks esikolmik, jah. Elden Ring on fucking vapustav mäng, mida vaadata. Nagu kui sa jääd seisma ja nagu see horisont, mis sul avaneb ühelgi väiksemal kõrgeval nukil, see on nagu rets tegelikult. Need on nagu sellised jõhkralt maalilised plaanid. Mis isegi oleks mõistlikum, jah? Et kui mögi seda Plague Tale'i kallal, siis seda ma juba tegin. Et kui mögi seda Last of Us Part 1 kallal, siis jah, see on umbes Last of Us Part 2, mida me juba nägime. Aga Elden Ring, tõsi, ma olen nõus täiesti selle koha, et Elden Ring on kohutavad ilus. Isegi kui see on mitte midagi selle tee, see ilu ei kao mitte kuskile. Minu jaoks siis sellisel juhul on see lihtsalt küll väga ootamatu ritsi seda, et sa nagu mingi, aah, jaa, Elden Ring, jaa, okei. Wild card. Nagu, no champion arrives. Viskame sellised graafiliselt väga nõudlikud asjad kõik välja ja jätame siis. Aga pixel count ei ole kõik. Kui pixel count ei ole kõik, siis Plague Tale Requiem peaks sisse. Jah, aga ta ei ole ikkagi nii tuus. Ta ei ole nii pidi kõik. No aga teeme siis nii, nagu Sten ütles ja proovime järgmises kategooriates rohkem oma arvamus peale suruda. Siis jääme ühe väga kiidetud kalli mängu juurde ja kahe indiremsu juurde. Jah, näiteks. Ja siis selles kolmest meil võidab väga kallis kiidetud mäng. No näiteks, see on võimalus. See näitab, kui eriliselt me oleme, et me ei hinda mängude ilu ainult selle põhjal, kui mitu dollarit sinna alla on läinud. Ma arvan, et Elden Ringi alla on läinud piisavalt palju, et nüüd üle jäänud kaks ka kaasa tassida. Elden Ringi graafika suhtes saab ka mögi seda samas. Võiks seal ikka ole, jah, mingid asju, mis on viletsa tasset video asjad. Aga ta on ikkagist ju nagu Elden Ring on selles mõttes, ta ei ole ju riistvaraliselt nii nõudlik üldse. Ei, absoluutselt mitte. Paneme siia. Et see on nagu selles mõttes... Steam kõikil jookseb kõrgendait sa kenasti. Aga tal on jah see teine ilu. No okei, jah, kui hakkad... Eks siis mõgi seda saab alati selles mõttes, jah, ma ei tea. Aga ta on igati pidi ilus keskkondade mõistes selle vau eepilise tunde efekti tekitamise suhtes on jah, see ilu on tal maksimumile keeratud. Ehk siis silmakoppu 2022 Elden Ring. No jah. Ja esikolmikus veel ka Signaalis ja Pentiment. No võt siis. Palju õnne. Suht Steni list oli see. Igas mõttes. Pentimentis täiesti suva tegelikult. Aga see on aga kiitust väärt. Signaalis aga näeme väga rahul. See on ainuke kategooria ka vist, kus ta võib kuskile jõuda. Okei. Järgmine kategooria. Parim lugu ning nominendid on God of War Ragnarök, Stray, Live Alive, The Quarry, Xenoblade Chronicles 3, Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, Fire Emblem Warriors 3 Hopes, A Plague Tale Requiem, Marvel's Midnight Suns ja Pentiment. Siia Elden Ringi ei pane. Mul on küsimus, kus see Stranger of Paradise siia tekis, kas sa mängisid selle läbi? Jo? No mängisin piisavalt mitu tundi. Et kiita, kui võrd loll see on. Aga mitte panna seda esikolmikusse.
demo põhjal juba võib öelda, et see võiks sealt välja kukkuda. No aga kukutame siis kohe välja. Heakene küll, ma edaega. Tõmmata siit siis ma. Kas Marveli Midnight Sun on hea mäng? Marvelis Midnight Sun, ma ei ütleks, et on niivõrd hea, aga nagu ma eelmises saates Andrile rääkisin, siis ta on piisavalt hea, et panna mind huvituma Marvelist. Mitte Marvelist, aga nii-öelda sinu enda poolt loodud tegelasest, keda sa varem nagu ei tea, kellel tegelikult puudub igasugune seos Marveli universumiga varasemalt, kuigi noh, nagu see kirjutatakse sinna sisse ja panna mind huvituma nagu sellest aspektist Marveli juures, mis mind varasemalt ei ole väga kottinud, milleks on mingid igasugused maagilised elementid ja muu siuke plaust. Et selles osas on ta hea, aga laias laastus võib selle maha võtta, ma lihtsalt tahtsin kiita seda osa. Võtta maha siis. No, God of War'i lugu on hea, enne. Jaa, God of War'i, minu jaoks oli God of War Ragnarök'i lugu kõige parem lugu, mis sel aastal videomängudesse jõudis. Stray. Stray on väga hea lugu. On, väga. Väga ootamatu ka, sest sa ei oota sellised mängud, kus sa jooksed kasiga kasine ringi sellises distoopilises tuleviku maailmas väga suuri eepilisi pöördeid ja siin tegelikult tuli päris mitu neid. Okei. Stray, mitte, et ma tahaks seda praegu välja visata, lihtsalt Stray loo miinuseks on selline mitte rahuldav lõpp mõnes mõttes. Aga võibolla tuleb järgi. Võibolla tuleb järgi, jah. Ta jätis sinna nii mitugi. Jah, ta jätis sõnud otsaselt mõttes ukse avatuks. Jah. Kas me järjest saame koerana mängida või? Ei. Aga loodan mitte. Strayer. Straight. Stray Origins. Ma arvan, et siis tuleb lihtsalt eraldi mäng Hound. Raudselt on olemas. Kindlasti on. Quarry kohta ma ei tea midagi näiteks. Quarry on hästi selline klassikaline juustune õudukas selle loo kvaliteedi kasuks ja kahjus räägib see, et sa saad selle loo natukene ise kujundada vastavalt enda valikutele, aga vahel ei ole nagu see noh, vahel on need valikud äärmiselt ootamatud. Eks siis mõned tegelased saavad surma nii, et sa ei oska sellega absoluutselt mitte arvestada. Ja siis võivad kujuneda sellised natukene jaburad olukorrad, plus täpselt samamoodi nagu Stray on ka The Quarry lõpp võrdlemisi pettumust valmistav, kui arvestada kõik seda ülejäänud kompotti. Kas sa siis praegu, ma ei saanud praegu aru, kas sa kiidad seda või ei kiida? Natuke mõlemat. Okei, aga siis võtame ta natuke siit listist maha. Ja ma pigem võtaks näiteks Live Alive'i maha, mis on suuke kogumik. Ta on pigem ju mitmest loost kogumik. Jaa, et on nagu suuke kogumik ja siis need kõik ei pruugi. Noh, nagu see kvaliteet on selline seina seina, seal oli üks seksioon, mis mulle väga meeldis, oli kus, mis leidis aset tulevikus ja oli kuskil kosmoselaevas ja seal oli väike selline horror element, noh, hästi õhkõrn, aga siuke pinge oli olemas, nüüd oli siuke alienilik scenaarium, aga siis seal samal ajal on mingi täiesti suvaline kiviaja komöödia ja siis on kõige meeldejäävam westerni seksioon, kus räägitakse ema nisast piima joomise kohta ja Norga ei, see on siuke mixed bag välja. Fire Emblem Warriors 3 Hopes ei ole ka tegelikult nagu siuke mingi suure jooneline lugu, ta on lihtsalt selline alternatiivne ümberjutustus paari aasta tagusest Fire Emblem 3 Housesist, jälle suur seda. Kas see on ka eel lugu või? Ei, see on literaali, see on siuke alternatiivne jutustus. Ehk siis
põhimõtteliselt nagu enam-vähem sama lugu, jälle on kolm erinevat fraktsiooni oma vahel sõjas, mm-hmm. aga lihtsalt nagu seal on mängija tegelane on uus ja siis sinu eelmine mängija tegelane Three Housesist on Oha. Üks antagonistidest veel ekstra. Mm-hmm. Aga seal jah, need tegelase suhted ja need on nagu selline olulisem teema, mis ei moodusta head lugud ilmtingimata. Xenoblade 3 kohta pigem ütleks seda, et on siuke lõpuni välja loomates on ta hea, aga ta on nagu siuke klassikaline Jaapani rollikas jätkuvalt. Et mitte midagi nagu erilist ilmselt ta ei ole. Okei. Okay. Ehk siis nahku või... No, ta on siuke fanservice. Et sa pead ikkagi olema mänginud teist osa, et seal ja, no, soovitatavalt ka esimest osa. Oi, see on päris mahukas nõudmine. Mis on kokku mingisugune 500 tundi siis või? Ei ole nii palju. Mingi 200 ütleme. Okei. Täiskohaga töö? Jah. Ehk siis ma kustutan mm-hmm. ta ära. Jah, hei. Jah. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Pentiment algab hästi ägedalt, aga nagu see on selline hea proovitud trikk. Tapame kellegi ära ja siis hakkame mõistatama, kes tegi. Hakkame mm-hmm. mõistama, miks. Hakkame mõistatama, miks ja kes. Miks see kes? Nojah, siis on halb ja. Ei, ta ei ole halb. Ma ei ole seda läbi ka muidugi mänginud. Ma ei tea, kas see lõplik payoff on seda väärt või mitte. Ta on nagu toredalt kirjutatud, aga seal on hästi lihtne suurtest olulistest juppidest ilma jääda. Ehk siis, mis seda maailma veelgi rohkem aitaksid üles ehitada. See on nagu selline nõrk külg pigem. Sega. Aga muidugi eestlane on aidanud seda kirjutada. See on positiivne. Mm. Ah, siis peab topi jääma. Ja, siis peab jääma. Ei pea. Ragnar võttis isiklikult kohe. Ja. Plague Tale'i lugu on väga hea, kui sa tahtsid seda just küsida. Ja. See on suurepärane edasiarendus esimesest mängust nüüd, kus peategelased on mõnevõrra vanemaks saanud. Kui esimeses mängus põhimõtteliselt kogu lugu oli selles, kuidas Amicia üritab Hugo eest hoolitseda ja peatada, mis iganes temaga juhtub, rääkimata kõikidest spoileritest, siis teine lugu on põhimõtteliselt juba väikselt läheb Hugo vaatevinklis, kus Hugo ise saab aru, et no, tema on kõiges justkui süüdi ja see teine koorem langeb nüüd tema peale. Et siis see on nagu mõlema lugu. Ma loodan, et kolmas mäng on siis läbi lõhki siis poisiga nii-öelda. Mitte, et mul oleks midagi selle vastu, et naine on peategelane, aga see selleks... Mm-hmm. Aga lihtsalt kõlab natuke niimoodi. Natuke kõlab, ma ei siis vajalik täpsustus juurde. Ma ei tea nüüd, et Karl ei rikku koer on mängus. Hugo või? Yeah. Nice. Ja mis puudutab lugu, siis ta on selle mõttes parem ka esimest, et tal on küll üleloomulikud elementid sees, aga nad vähendavad seal sellist igava klisseelist konspiratsiooni, et ma olen paha, sest ma olen paha, mul on võimed, sest mul on võimed teemat. Et nad ikkagi lahkavad mingid teemasid ja lähevad sügavuti, mis paneb mingid asjad just kui tööle. Esimest mängus oli päris palju seda, et öeldi, see on mingi võlu asi, lähme edasi. Ma pidin lihtsalt võtma seda nii, nagu mulle seda öeldi, kuigi mulle otsest see ei meeldinud. Ja teise lugu on, mis puudutab depressiivsuse taset, ütleme top 10, oleks ta 10. Esimesel kohal nii-öelda siis, aga see depressiivsus selles loos ei ole nagu, kuidas on öelda, põhiline. Ta on küll nukker ja vastik, ja, aga ta on küll südemlik ja ilus. Ja see on väga palju ohverdusest ja suurima ohverduse, mida siis teeb nii mõlemad tegelased läbi viivad. Et see on väga emotsionaalne lugu ja võibolla ainuke miinus on see, et ta vahepeal lugu jäi seisma selle nimel, et mängija saaks rohkem gameplayd just kui läbi teha mingid seksioonid. Aga samamoodi võib öelda Last of Us part 1 ja 2 kohta, et sul antakse suur liivakast luuti ringi tapa kolli ja lugu seisab. Et see on lihtsalt mingi mängudel omane teema. Et ma ei oska nagu miinused välja tuua selle mängu nagu loo suhtes. Välja arvatud see, et noh,
te vist pole nagu mänginud selle koha võtta, et ma olen ainult kõigest seda kaitsel. Mulle algus tegelikult meeldis seal, noh, ma... Sa olid ka vist siis, kui ma rääkisin sellest algusest. Ja, et on natukene selline kõikuv, aga siis kui on nagu see põnevam koht, see kohe alguses seal lossis, kus on need surnud inimesed ja mingid veidrate maskidega tüübid, siis on nagu tegelikult koheselt tekib see intriig, et kes need on ja mis siin juhtus ja miks siin juhtus, et nagu see osa tegelikult mulle väga meeldis, et nagu selle tõttu ma tahaks seda edasi mängida. Ja see läheb ainult nagu paremaks selle koha pealt, et mäng muutubki nagu investigative nagu mystery thriller põhimõtteliselt ühel hetkel, kus sa uurika asju lihtsalt nagu avastad nagu mingi Indiana Jones maailma ajalugu ja nii edasi. Mm-hmm. Et teha top 3 kindlaks, siis ma ütlen, et viskaks The Quarry välja, sellepärast, et kui Stray ja The Quarry mõlemad lõpevad kehvalt, siis The Quarry võib olla kehv juba keskel, kui sa natuke, kui sul natuke rapp läheb nende valikutega. Mm-hmm. Nii. Oota, valed valikud muudavad loo keskpärasemaks. Ei no, lihtsalt, et ta võib mõjuda natukene selliselt veidralt. Seal on seksioone, kus noh, et minu mängus näiteks üks tegelane, kes oli alguses kogu aeg pildis, siis ta kuskilt keskelt kadus ära ja siis kui olid nii-öelda lõputiitrid, siis alles öeldi, et by the way, tema oli ka siin nagu need viimased, ma ei tea, 20-30 minutit või mingi paar tundi, mis iganes see aeg oli, on ju. Et ta nagu selles mõttes see elamuse kvaliteet natukene kõigub. Okei. Aga parima loo osa siis on üks meel, et God of War või? Ma ei oska öelda. God of War Ragnarök oli... haaras kohe algusest kaasa. Ja mulle meeldis see, kuidas ühe korraga suudeti... jääda täpselt sama tõsiseks ja sügavaks, nagu oli see eelmine mäng, aga samas hästi natukene kalduti ka sellisesse heas mõttes pigem sellisesse marvelliku jaburusse, kus seal on nagu teatud momente, mis on nagu veid sellised naljakad, aga nad ei ole sellised labased hetked, nagu iga moment, mis sinna teoses jõuab, on selline südamlik ja inimlik ja ütleme nii, et nagu ikka korduvalt ja korduvalt võttis sellise silma veits märjaks seda mängides. Ma ei oska kommenteerida, esimesed 10 tundi oli mõnes mõttes mulle pettumus, aga pettumus, sest ta kordas seda, mida ma olin juba mänginud. Aga kuna ma ei ole edasi mänginud, siis meeldan, et see lugu muutub drastiliselt, nii et ma pigem jah, seda hetkel ei kommenteeri. Kuigi see on ka mingi märk, et see lugu esialgu tundus täpselt see, mis ta oli juba enne, et midagi ei muutunud. Ja kõik need piidid olid ka samad, et noh, selles, kui me nägime loostruktuuris, siis ta kordas ka rämedat esimest osas. Jälle sul on võitlus, seega ta oli kaks võitlust ja jälle sul on järve, ja jälle see on järve ümber mingi lisamissioonid ja luutimine ja kõik see, et see... enese kordamine, kuigi ma saan aru, see on sissejuhatuse kõik see. Aga see räägi loost ju praegu. No, aga ma räägin, lugu on ju mis asi. Lugu on struktuur. Lugu on kolm akti. Lugu on karakter. No, jah, aga suur järve ei ole lugu. See on ka mängus loo osa tegelikult. Et mis juhtub järve juures looga? See seisab, seda pole. Aga see järv annab sulle ühe äärmiselt ägeda kõrvalloo. Seda küll. Aga see ongi see, et noh, kuidas see mäng on struktureeritud, siis see lugu vähemalt esimesed 10 tundi kannatas. Selle ajal, kuidas ta on struktureeritud. Et jah, me räägime loost, me ei räägi otseselt nagu mängust, aga lugu on selle mängu osa ja see koge, et seda lugu läbi selle mängu, sa ei saa seda nagu eraldada sellest valemist ja öelda, et räägime ainult loost. Aga see on ainult minu, noh, see kriitik, mis põhineb esimesed 10 tunnil, et see ei ole nagu väga legitiimne kriitik praegu ka otseselt. Hüva, panen siis oransiks. No pane. Kui ei ole nagu midagi otseselt vastu öelda, siis ma panen ära. Ei, vastu ei ole. See oli nii näljakas olukord praegu, et ma ei ole Ragnariga absoluutselt nõus, aga ma osan talle mitte munnige vastu. Siin ta argumenteeriti lihtsalt seina kõige kinni. Täiesti nagu, siis nöödi naelaga ka ja siis mulle piimase käe pidin ise juba selle oma kinni löödud naelaga nagu panema.
2022 parim lugu God of War Ragnarök esikolmikusse jõudsid ka Stray ja A Plague Tale Requiem. Palju õnne. Palju õnne. Woo! Järgmine kategooria. Parim tegelane. Atreus, God of War Ragnarök. Odin, God of War Ragnarök. Kass, Stray. Jack Garland, Stranger of Paradise, Final Fantasy Origin. Shees, Fire Emblem Warriors, Three Hopes. Kõik ülejäänud, Fire Emblem Warriors, Three Hopes. Amicia the Rune? The Rune of Plague Tale Requiem ja siis hilise lisana panen Dylan Lenevi The Quarry. Siin ei ole kahtluski, kuna me kõik oleme kassiomanikud, siis ilmselgelt siin võidab kass. Ma arvan ka, et selle pa teeme kohe nagu oransiks ära. Fine! Nüüd küsimus, kes see? Ei! Vaidle vastu. Sest noh, Atreus on mingi teismeline, Odin on mingi jumal, Jack Garland on kindlasti tegelane, Shees on kindlasti tegelane, kõik ülejäänud on tegelased. Amicia on väga hea karakter, aga ta ei ole kass. Ega selle me otsustasime ära juba, et kass võidab. Jah, no ma jään ülejäänud kaks leida. Kes nüüd ülejäänud kaks on? No Fire Emblemi tegelased, ma ei tea. See on jah, pigem monotoont koha täide on see. Jah, Shees on tore, aga see on rohkem nagu tänu sellele, et ma lihtsalt tabasin hea hääl näitleja. See ka seal kiitus on kuskil mõel tõenäoliselt. Ja ka Jack Garland oli selline rohkem naljalisa, sest ta on nagu oluline osa sellest, miks Stranger of Paradise Final Fantasy Origin niivõrd halb, et hea on. Cringe on. Ta on ikka rets. Kas on see peategelane? Jaa, mingi suvaline, täiesti suvaline jõrm. Ta ei ole üldse selline traditsiooniline Final Fantasy peategelane. Kus nagu ta näed, nagu Pärnu asju. No, tavaliselt sa näed kaugelt ära, kus on Final Fantasy peategelane, ta on mingi kõriti eriti uhkes ürbis ja mingi retsi värvilise soenguga. Siis tuleb Jack Garland, mingi suvaline must T-särk, mustad püksid, tossud, siili pea. Kuulab mingi viskitit. Ja mingi Android nutitelefonist oli ka tal. Ja siis ütleb, I want chaos. Tal on ainult üks mõte. Et saaks Android ja iPhone'i vastu välja vahetada. Ja. No jah. God of War Ragnaröki üks tegelastest. Tegelikult mõlemad need valikud üllatasid mind selles mängus positiivselt, aga kõige rohkem üllatas mind Atreus, sellepärast, et eelmises osas oli ta 50% fucking whiny ass douchebag. Väike pisike tont. No tõle, ma ei tea, mis ta oli mingi 10 või nii siukest. Ta oli ilgelt tüütu siis, kui ta sai teada, et ta on jumalist, hakkas seal kekkama ja mõtles, et annaks talle... No see oligi nagu eesmärk, tal olla tüütu. Annaks talle popsu kuklesse. Vastle kukalt. Jah, aga God of War Ragnarökis oli ta äärmiselt tuus, ta oli äärmiselt südamlik, ta oli nagu väga täiskasvanlik enda kohta, kuigi nagu aega ajalt said aru, et ta on nagu teismeline poiss. Et on nagu, noh, karmid olud kasvatasid ta kiirelt täiskasvanuks. Aga sa ei saanud siiski mööda vaadata faktist, et ta ei ole. Nii palju kui mina God of War'i mängid olen, siis Odin jätis küll ükskõikseks. Kas Odin on see mingi lehma saarudega toint selle? Odin oli see kõhtu vanamees ühe silmaga. Jaa, silmaklapiga tüüp. Odin oli see tüüp. Ülituus minu mõnest. Ta läheb iga korraga aina paremaks, aga nagu see, kuidas ta seal taustal skeemitab ja kogu seda situatsiooni üllatavalt hästi haldab. See on, noh, muljetavaldav. Aga nagu tegelasena üksi, ma arvan, et nagu Odin... ühesõnaga ma pigem kiidaks seda järgmises kategoorias, et siin ta ei pea olema oluline. Ühesõnaga, meil on kass, meil on Atreus, mis meil kolmas on? Amicia, ma arvan. Arvad? Aga need kõik ülejäänud. Kõik ülejäänud, no kõik need ülejäänud. Dylan on selline tore wisecracking tüüd, kelle salves pärinevad
humoorikad naljad nagu I'm not gonna fuck a bear ja siis kui küsitakse vestluses, et kui ta ütleb, et kuskil, noh, ta on raadiosaates, ütleb, et there's a swarm of bears ja siis sõber ütleb, et heard of bears, siis ta vastab selle peale, yeah, I've heard of bears. Aga nagu, ta on hästi tore, aga võib amisse panna, ma ei, sa ei ole nagu niivõrd oluline karakter. See enam kas... siin ei tähenda midagi, nagu nii kassi on võitnud. Kas ja, nagu Ragnar on nõus sellega, et me amisse kolmandaks paneme või? Jaa. Okei. Mis on üle? Väga kirev seltskond, et meil on inimese parim sõber, poiss ja tüdruk, nii et... Kõik kriitikud, tulevased kriitikud peaks olema rahul. Aga samas Dylan on gay, see ka siit jäi tulemata see minority osalus. No siis oleme cancelled. Oota, aga Atreus on ju ka mingit moodi ju koduloo. Wow, okei. Okay. Sina küll lapsi tohid saada. Atreus on furry. Kas ta on mingi hundiks muutunud? Rebaseks äkki või? Atreus. Atreus on ju Loki, mis tähendab, et ta muutub jah rebane. Ta muutub igaks loomaks, milleks vaja. Kus ta oli karu ju mängu alguses? Mängu alguses on karu, jah. Ta on druid siis või? Ah? Ta on druid või? Ei, ta on furry. Siis mingu Twitchi. Jah. Ühesõnaga. Aastal 2022 kõige parem tegelane on kass mängus Stray ning esikolmikusse jõudsid ka Atreus God of Ragnarökist ning Amicia de Rune A Plague Tale Requiemist. Kas ma ütlesin Rune või? Õigesti. Amicia de Rune. De Rune. Amicia de Rune. Amicia de Rune. De Rune, vabandust. Minu paha. Kurat. Kas sa märgid ka neid ära omale või? Ja. Need on nii vähemõtteliselt teada. Ei, need on märgitud. Ah, okei, minul siis ja kuvalistat. Sul on võibolla aeglane. Järgmine kategooria. Siin peate ise valima, mina ei tea siit mitte kedagi. Hõbekõri 2022 ehk aasta parim hääl näitleja ning valikus on Richard Schiff Odin God of Ragnarök. Miyu Tomita, Shees, Fire Emblem Warriors, Three Hopes, kui sa valid Jaapani hääl näitleja ja naise. Dominic Armato, Guybrush Threepwood, Return to Monkey Island. Ashley Birch, Aloy, Horizon Forbidden West. Christopher Judge, Kratos, God of War Ragnarök. Charlotte D. McBurney, Amicia de Rune, A Plague Tale Requiem. Kas eelmine aasta sai Kratos hääl näitleja meilt? Oi, ei, see oli siis 2018. Jah, vabandus 2018. Ja. Oota, ma vaatan. Jeff Keighley juba andis talle auhinna. Seitse minutit jauras seal. Aga mina mõtlesin, et see on tunduvalt rohkem, mis kui nad Twitteris jagasid. Toa, pikim kõne ever, 7 minutit. Siis mõtlesin, mida te vingutena? See on nii niige vähe. 7 minutit on ju üks keskmine vahekord. Koos pesemisega. Ja, no hea kõnegi. Kuidas kellelegi? Miks ma aine läks Austraaliasse? Pesema läks. Oi, blin. Self-burnid on üsna haruldased, aga väga tere tulnud. Nii, kus on... Kas me jõuame nüüd õigesse kohta? Miks meil siin kassi ei ole? Sest see oleks natuke liiga meem juba, kui me tema valiksime. Ei, aga ta teeb ju häält. Jah, teeb. Selle isegi mingi kass valitud. Ma võin panna siia kass Streist ja siis elimineerida ta esimesena, sellepärast, et tema roll ei ole niivõrd kandev. Ta on pea, okei. Kuigi ta on pea. Jah, sa saad aru küll, mida mõtled. Okei, ma saan aru. Okei, jah. Selle kassi nimi on Lala. La La Land või? Fuck. Mii on Lala? Lala. Ma praegu googeldan selle kassi hääl näitleja kassi nimi oli Lala. Mis mu nimi oli Lala või? Lala, jah. Lala. Nii, oota või. Ja siuke hall kass on ta vist. Oota, palju ta pappi sai. Sitaks. Sa on sittagi. Kas sa maksad krõbinat? Sai tünksi. Sai 10 kilo krõbinat sai. See maksab ka. Parim hääl näitlemine aastal 2018 Christopher Judge jõudis esikolmikus, aga
tiitli napsas endale Roger Clark Arthur Morgani rolli eest no. Red Dead Redemption 2. Kurat, hea aasta oli. See mäng tuli ka sellel aastal välja. Jaa. No võt, kus nüüd? Kas see tähendab, siis me peame tänavu andma siis Kratosele või? No, konkreetselt ei tähenda muidugi seda. Ikka peab. Jah. Sony poisse peab ka rahuldama. Mm-hmm. No, seda ma nii ka õhtu teen. Seda alga peal. Koos pesuga või? Koos pesuga. Nad tuleb päris puhtaks ka pesta. Jah, jah. Teagi, kust alustada. See on nii raske kategooria. See on pisut, jah. Aga otsustame ära, et Kratos on top 3. Jah, no see tundub aus tegelikult. Ja. See on võrdlemisi selline kandev korralik roll. Ja ta laseb seal ikka päris korraliku range'iga ka. Kas sama range'iga nagu Stargate'is? Ma loodan, et ikka natukene suurem. Plus Stargate'istel oli nii kui nii ju sellise stoilise emotsioonitu mehe roll kanda. Ta oli Jaffa seal. Mm-hmm. Jaffa, Hartvalve. Mist küll, jah. Suht emotsioonitu jooke. Mm-hmm. Eriti kui Fanta. Ragnar, kas Plague Tale Requiemi hääl näitlemine läheb hiljem paremaks? Jaa, kindlasti läheb. Okay. Miks ta alguses nii halb? Sest oli on diskid töös. Seda ka. Ai, no see oli pigem see, kuidas see oli lavastuse küsimus. Et sellised, kuidas need draamatseenid võibolla esialgu oli, et tundusid sellised puised, et näitlemise nimel. Ma ei tea, mis tublid nad sisse jätsid, aga mida suuremaks või kõrgemaks ja võimsamaks lähevad panuseks, seda ägedamaks läheb tema näitamine küll, jah. Kas Bayonetta hääl näitlati, panengi siia... See on päris hea pakkumine, jah. Võin ta... Sa mõtled selle, kes tööst ilma jäi või selle, kes sai... Ei, Jennifer Hale oli, on ju. See, kes tööst ilma jäi, jah. Ei, seda me ei pane. Miks? Sest ta ei võtnud seda rolli vastu. Aga Jennifer... Aasta influencer. Aasta influencer, jah. Oi, blää, fuck! Ma tean, kuhu me paneme tadu. Aga paneme... Oi. Tatsin selle. Olen Jennifer Haley siia For Funsies lõppu. Kuigi me võime ta kohe ka maha võtta sellepärast, et see oli sõike. Okei. Okay. Nagu kõik no, Bayonetta hääl näitamine tegelikult. Nii. Miu Tomita, väga, väga kena roll. Aga ei pakuks top 3. Ashley Birch. Eloina, väga kena. Täpselt nagu pooled Ashley Birch'i rollid üldse. Plus tal ei olnud minu meelest sel korral ka väga sellist... Sa võid selle Oodini siis ka ära panna, sa enne tahtsid teda valida. Jaa, ma tahan sinna jõuda. Aga Ashley Birch'il minu meelest Horizon Forbidden Westis ei olnud tegelikult väga palju ka mängida ka sellepärast, et kogu tema karakter oligi üles ehitatud sellele, et on... strong independent woman ja take shit from nobody ja siis oligi lihtsalt, et ta oli nagu selline fine, ma aitan teid jah, sa ei pea ütlema, et ma olen the chosen one ma aitan teid nii või naa et seal ei olnud nagu sellist emotsionaalset kaalu esimeses osas oli tunduvalt rohkem seda seal oli igasugused sellised avastused ja värgid ka, et siin oli nagu mingid pöördud, aga need olid sellised okei. Jah. Nii. Igades, kuhu ma tassin jõuda. Richard Schiff Odinina on põhjus, miks Odin niivõrd intrigeeriv karakter oli. Tal on selline kuidagi selline uinutav, hypnotiseeriv hääl ja tänu sellele ühel hetkel ma natukene uskusin teda. I bought into the bullshit, et võibolla ei olegi Odin nagu kõige süüdi ja võibolla on tal õigus ja tegelikult ta ei tahagi
kõiki hukatusse saata enda tegudega, vaid, vaid tahab, et kõigil oleks hea ja kõik oleks igati aus ja võrdne ja ma arvan, et see on hea näitlejatöö tulemus. No aga tee ta siis kollaseks. Blup. Nii. Dominic Armato on tore enda rollis, millest oli aastakümneid tagasi. Kas ta maha peal veel midagi teinud? Ma olen sellis positsioonis, ma olen nõus andma selle kolmanda jälle Blake Dalyle lihtsalt. Minu poleks selle vastu mitte midagi. No Chase'i kohta ma ei oska kommenteerida, Dominic'i kohta ei oska, Aloy. No täpselt, oli Aloy lihtsalt ilma selle emotsionaalse nurgata, mis eelmise mängu lõpp pakkus eelkõige. Ma vaatan praegu, et Dominic Armatol on Instagrami konto, kus on 4500 jälgijat, ta postitab siin ainult toidupilte. Nice! Kohe näe, et hääl näitle. Ja. Kurat, ma läks kõhti heaks selle peale. Aga annaks siis Amishel äkki. Ta ei, ma teen ta kolmaseks. Kollaseks. Tema roll oli tõesti väga, väga, väga äge. Olgugi, et siin Geoff Keighley jättis kõik hindamata, auhindamata Blake Dale'i, mis on selle sajandi suurim ebaõiglus. Mitte pärisega, ebaõiglused on veel, aga see oli kurbiga tähes, et ignoreeriti lihtsalt. Anti jälle, kes saab persiaalisele auhind, mis sa juba sai kätte eelmine kord. Aga vähemalt meie saame selle suure vea nüüd heastada. Jah. Et siis anname ka auhinna Christopher Churchille. No meie eelmine kord ei annud, aga me jätame ta nagu top 3 selles mõttes. Ja üks neist kahest God of War'i omadest oli, jah. No, mina pooldaks siin praegu kommertsliku arvamust. Kommertsliku arvamust, George'i või? Või mis on see kommertslik arvamus ja. On? No. Jah, jah, ma arvan, et nad mõlemad on tunnustust väärtega. Aga anname George'ile. See oli ikkagi ilus, mis ta tegi. See oli kunst. Nüüd läheb põnevaks. Selge. Hõbe kõri 2022 ehk aasta parim hääl näitleja oli Christopher Judge Kratosena God of War Ragnarökis. Esikolmikusse jõudsid veel ka Richard Schiff Odinina God of War Ragnarökis ning Charlotte T. McBurney Amicia Derunina A Blake Tale Requiemis. Wow. Yeah, baby! Let's go! Järgmine kategooria. Von Trappi pereeri preemia ehk parim muusika ning nominendid on Vampire Survivors, Sonic Frontiers, Metal Hellsinger, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, Windjammers 2, Olli Olli World, Elden Ring, The Quarry, Neon White, God of War Ragnarök ning A Blake Tale Requiem. Keegi lisada ei taha midagi? Tundub süpaatne nimekirja. Kustutan selle viimase nupu ära siit. Aga see ei tähenda, et me ei võiks top 3-es veel midagi lisada. Jah, jah. Late camera. Olli Worldi võib siit välja visata. Muusika ei suutnud selles mängus väga midagi teha erilisemaks. Ka? Vahetan. Mina ei pretendeeri mujale kui ainult ühte kohta. See on Sonic Frontiers ja see on üks konkreetne lugu, Undefeatable, mis kõlab esimese bossi kakluse ajal ja see on algselt meeldis see mul irooniliselt ja siis maksin seda kogu aeg kuulema, sest see muutus nii heaks. Kui sa paned Sonic Frontiersi YouTube otsingus, siis kolmas vastaja on Undefeatable. Ja. Et väga palju otsivad seda. See on võrdlemisi eepiline, mis mõttes on natukene kurb ka, et see on sellises mängus nagu Sonic Frontiers. See on banger. See on banger lugu. See on rich banger lugu. Mis on väga hea mäng. Jaa. Sten ja Allan, te olete Turtlesse mänginud päris palju. Jaa.
Ma olen ka nüüd seda nagu mänginud, aga mulle ei tule sealt mitte midagi muusikaalselt. Selles suhtes ma tahaks üldse kogu listi kohta öelda seda, et nagu väga mitte midagi meelde jäävad ei veits, ole. Veits on küll. See on veits aus innang, jah. Vampire Survivors ja muss on lahe. See on lahe, aga see ei ole meelde. Ja see, kui sa paneks selle kuskilt suva... intro muss, sellepärast, et sa alati mängib. See on meeles. Kus juures mul ei tule isegi praegu mitte see meelde? Ja mulle ikkagist need, kuna seal muusikat nii vähe ja sa mängid seda ühte levelit, seal on vist ühes levelis saad sa vist kolm erinevat lugu valida või? Võibolla. Kui ma nüüd ei eksi. Ja siis sa nagu sa kuulad seda lugu nii palju ja seal on see ikkagist luubib 30 minuti sees. Et siis ta nagu, ma ei tea, mulle jääb meelde ja minu jaoks ta nagu töötab, aga selles mõttes tõesti, et ta ei ole nagu nüüd YouTube'i diskol käima ei lükkaks. No selles suhtes see Teenage Mutant Ninja Turtles soundtrack on täpselt see, et kui sulle nagu lihtsalt pakub see mingi nostalgia tunne, siis jaa, aga ta ei ole ka jätkuvalt mitte midagi. No see põhilugu on see avalugu nii-öelda, on tuntum, aga teised on küll siuke lihtsalt tavaline. Vaatame, mingi... taustele vaatan, kas keegi on valinud juba Best Video Game Music 2022. Windjammers 2, Sten, miks see siia sattus? Kas seal oli üldse midagi? Ma vaatasin ühel hetkel lihtsalt enda mängitud mängud nimekirja ja mõtlesin, et Windjammers 2 võiks olla see mäng, kus oleks tuus muusika. Ma kuulsin kõiki neid, kus üles läbi mitu korda ja nagu kuulates on tore, aga kui sa hakkad nagu tagasi mõtlema, siis on selline nagu kõige meelde jäävamad asjad ongi Undefeatable, obviously. Vampire Survivorsi ja see menüümuusika. Ja siis võibolla Neon White'i mingid paar palaga, aga ja God of War Ragnarokest on see siis, kui nad tulevad need... Noh, kõik, hästi paljud need mängud, ala Elder Ring, God of War Ragnarok, Plague Tale, sellised asjad on mängud, kus sa võid... kihla vedad, et seal tuleb mingi suure suurejooneline orkestraalne pala ja siis lihtsalt God of War Ragnaröki puhul pannakse sinna juurde sellised madalad viikingi mehed ka jörisema taustale aegajalt. Kõlab nagu Doom Eternali moodi. Jah, Doom Eternalis kõige parem lugu oli ka see, kus olid mingid tüübid jörisesid seal taustal. Sest ma ütlen ausalt, mina ei oska siit jah, Vampire Survivors võiks üks olla, ma usun, see Sonic Frontiersil seda lugu ma kuulasin. See on täitsa okei. See on fucking bang. Aga Plague võiks juba ju sellepärast top 3 saada, sest seal ju tegi Mussi Erso. Ja Eesti Philharmonia Kammerkoor laulis sisse, minust täiesti vapustav muusika. Ma olen seda kuulanud päris väga palju osalt öeldes siin muude tegemiste taustal. Pärast mängu läbi tegemist ma ei pannud mängu kordagi kohe tööle, kui ma näksin, kui ta oli mul poolelisest algusmenüüs, on see muusika niivõrd äge. Mõnusalt creepy keskaja teemine muusika algab nagu helgelt ja seal on sellise soundtrack cued on sees, mis on sellised tekitavad külme värineid, kui sa tead, et mis hetkel see mängus oli. Et mängus sees ka see tekitab külme värineid, siis on haigelt muusikaline efekt, ma ei tea, kuidas need... See on kõik orkessiga tehtud, kooriga laudud. Ma ei tea, kuidas sa tegid seda täpselt ja mis pill seda teeb või mis pillid ja kooslus, aga mängus, kui see tuleb, sa tead, okei, nüüd läheb asi metsa, süngeks, vastikuks, rõvedaks. Ja see muusika on väga ilus. Ma olen seda Olivier Terrier muusikat päris palju nüüd kuulanud ja nendes valikutest ütleks, et see on minu kõige meelde jäävam. Olgugi, et Elder Ringi muusika oli ka väga kena. Väga. Ja, aga absoluutselt mitte meelda. Ja, kõik From Software'i soundtrackid on sellised. Wow! Mul pole rõrna aegu, millisest mängus see on. Just. Mul on isegi Dark Souls 1-3 need soundtrackid on olemas. Sest mänguga tuli ka see. Korra kuulesin ka vahet ja täpselt üks sama. Ja. Elder Ring täpselt sama. Pead olema ikka mingi ekstra level fan, et öelda, et jah, see on muidugi see kreeti... See on sealt kohast siis, kui sa selle bossiga võitled. Jah, see on Kodriku bossi muusika. Ma ei tea, ma arvan, et võibolla siis jahtame Vampsid, Sooniku ja ma ei tea, siis selle Plague Tale'i. Jah, palun.
mulle meeldib Blake Taylor on täna õhtul lihtsalt see. Ja default sega. Kolmas. Sega. Lohutusauvind, jah. Mm-hmm. Blake Dale pole ammu nii palju võitnud lihtsalt. Siis ma juba silm nähtavalt näen, kuidas Ragnar ego tõuseb. Mm-hmm. Hakkab wow, ise seda mängima. Ego tõuseks siis, kui ta saaks esimese koha. Lähme no, edasi. Ei tea. Ma arvan, et siin kohal Sonic. Fucking see Undefeatable on ikka väga hea pala. Ma kuulan seda pärast saadet. See on väga banger. See on väga banger, jah. Okay. No kui te ütlete, et see on banger, siis see on ainuüks selle, aga seal on mitu teist head lugu ka, aga lihtsalt see on nagu see kõige kirst tordil ja ma panen selle võitiks. Because it's undefeatable. Okei. Okay. Von Trappi, Pere Eri, Pere, ma ehk parim muusik aastal 2022. Sonic Frontiers, ainus asi, mida see mäng õigesti tegi. Esikolmikus veel ka Vampire Survivors ja A Plague Tale Requiem. Igavene kolmas. Järgmine kategooria. Suurim üllataja on, nominendid on Vampire Survivors, Multiversus, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, Elden Ring, Disney Dreamlight Valley, Weird West, Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, Tinykin, Signalis, veel midagi? Vist nagu üle üllataja... No mina võiksin siia vii raisingu panna, aga ma tean, et seda viskata seal kohe väljas. Ma panen ta siia mängu kirja. God of War. See ei ole eriline üllataja. Sellepärast ma ei pane Blake Dale ka siia. Ma ütlen kohe ära. Saad Sony plus punkt. Ja. Wow, milline üllatus. It was actually good. Oot, aga põhimõtteliselt siis ju suurim üllataja top 3 on kindlasti Vampire Survivors, Elden Ring ja... Mis see kolmas võiks olla? Tea, kas Elden Ring nüüd garanteeritud no, selles mõttes, et nagu mind üllatas küll, kui paljud inimesed seda mängima hakkasid. Ja ta mõnes seda. Mõttes, jah, aga see ei pruugi nüüd garanteerida kohe. Sest ma arvan, aga, see on... Siin on väga raske jälle midagi... Ja. Et nagu, mis moodi me räägime üllatusest? Kas me oleme üllatunud, et Elden Ring oli hea või? Kas me oleme üllatunud, et Elden Ring sai popiks või mis... Ei, see nagu nii popiks pigem, sai. Pigem jas nagu see kultuuriline aspekt seal. Ja kui sa võtad kas see nagu leveli Discordi ja ikkagi kui paljud inimesed, kes muidu ei ole seda sandi mänge kunagi fännanud, leidsid ennast Elden Ringi mängimas ja neile väga meeldis see. Eks siis Elden Ring nagu oligi see barjääride murdmise hetk From Software jaoks, et see ei ole enam mingi mäng inimestele, kes armastavad surra kogu aeg ja ennast piinata, vaid nüüd see on mäng kõikidele, kes armastavad ennast piinata ja surra kogu aeg. Ma juba olin nagu enam kui kindel, et Ragnar ütleb, kes inimestele, kes vihkavad ennast. Mm-hmm. Aga te ei teinud seda, kahju. Aga ei, mõte oli sama selles mõttes, et... Mina paneks suurima üllatajalle võib-olla ka selle, mis ta oli Soulstone Survivori. Mm. Pärand kirja. Kuigi noh, siin kohal ilmselgelt Vampire Survivors oleks suurem. Ja. See on selline tore ära mainimine. Soulstone Survivors on mitmes aspektis parem mäng kui Vampire Survivors, no, aga... Ta on igate pidi parem mäng, aga ta ei ole Vampire Survivors. Yeah. See on tema suurim probleem. Esimene ma arvan, et räägime järgmisel nädalal, räägime lähedamalt sellest Soulstone Survivorsi paremusest ja halvemusest. Üks asi, mis tegelikult mõnes mõttes oli üllatav, oli multiversus. Üllatav oli see, et ta nii-öelda ülemaailmselt niivõrd suureks osutus antud aja hetkel ja üllatav oli ka see, et mina seda isegi mitu nädalat mängisin. Aga ta oli nagu nii korraks ainult, et ta tuli ja kadus. Seda küll, jah. Aga see, et ta kas või tuli, see sama hästi võib öelda Disney Dreamlight Valley kohta ka. Disney Dreamlight Valley oli ka kindlasti üllatav, jah. Ja, et ta ei olnud üldse paskmäng. Jah. Ta oli väga... Väga okei mäng. Väga kompetentne ja... Et siis üllatas see, et mäng ei olnud halb, jah. Jah. Et siin nagu teised asjad, Weird West ja Stranger of Paradise ja Tinykin ja Signalis ja V-Rising, eks nad kõik need, nende üllatus seisnud selles, et vau, et see on päris tuus, et see töötab, aga
Disney ja Multiversus ja Vampire ja ma ei näe, Elden Ring, no, nagu neid on isegi teistmoodi üllatused. Ninja Turtles nagu otseselt selles suhtes ei üllatanud. Jah, et see on kvaliteet. Üllatas sellega, et üldse keegi viitsis uuesti teha seda mängu. Täpselt. Et oli hea. Jah. Yeah. That's the surprise. Aga ega siit väga midagi valida ei ole, et selles suhtes ilmselt on suht tehtud list. No, Vampire Survivors on kollane. That's a fact. No kui sa jääd näiteks multiversuse Elden Ringi vahel valima, siis mina ikkagi jätaks Elden Ringi sellepärast, et multiversus... Ja, ei, aga siin nagu... ei olegi midagi muud väga. Vau, wow, ja lähme edasi, on ja. Wow. Elden Ring ja suht siis järelikult jah, multiversus, I guess. Multiversus oli veid suurem üllatus kui Disney, jah. Pigem ma julgus öelda. Jah. Ja ma pakuks, et Vampire Survivors on võitja. Jah. Jah, selles suhtes tegelikult ma just mõtlesin, et Vampire Survivors on ju siga väikse eelarvega tehtud mäng. Mm-hmm. Nagu üli väikse eelarvega tehtud mäng ja ta on nagu ta on ju Steam teki kõige enim mängitud mäng olnud ja vatnud veel, et ta on ikkagi nagu väga, väga jõhkra impactiga olnud. Mm-hmm. Mis selle mängu eelarve võis olla mingi kolm setti või? Ei, see oli natukere rohkem minu meelest neid asseteid ostis ikka päris korraliku raha eest mingid paar. No jah, need on need mingid nii-öelda valmis asseteid ja kokku pandud. Mm-hmm. Et, aga jah, selles suhtes, et see on ikkagi noh, põhimõtteliselt olematu eelarvega tehtud mäng. Mõnes mõttes ei ole üldse üllatav, et aasta suurim üllatav oli Vampire Survivors ning esikolmikus jõudsid ka Multiversus ja Elden Ring. Wow. Yeah, baby! Yeah. Nice! Järgmine kategoor, jah? Parim koostöömäng ning nominendid on Elden Ring, Teenage Mutant Ninja Turtles, Shredder's Revenge. Tiny Tina's Wonderlands, Multiversus, Monster Hunter Rise, Sunbreak, Disney Dreamlight Valley ja Sniper Elite 5. Tudup. Kõik kõik mõtlevad raskelt, jah. Ei, see on pigem peas käib riitsika heli lihtsalt. Ma arvan, et Tiny Tina's Wonderlands on tore asi, mida koos sõbraga mängida. Ainult kossupraga. Siin kohal ma tahaks Elden Ringi kindlasti kiita, et ta on Souls-like mängudest üks esimesi mänge, mis nagu päriselt nagu see online osa nagu töötab normaalselt. Et sa saad nagu reaalselt nagu selle inimesega koos mängida, kellega sa tahad, mitte see, et sulle visatakse random encounter sisse lihtsalt. Mm. Ja siis on ka see, et kas saad invaderi või saad nagu actually kellegi appi. Teenage Mutant Ninja Turtles, noh, jah, põhimõtteliselt nagu iga teine brawler. Mm-hmm. Et seda ma siin esikohal ei tõstaks, Sniper Elite viite ka mitte. Monster Hunter tegelikult on äge, selles suhtes, et Switchi peal ta toimib ka random mängijatega väga hästi. Et ta on see väga, väga hea see nii-öelda netcode või see tehtud, et leitakse sulle mängud kiiresti. Ja... Et see Monster Hunteri ma isegi tegelikult võib-olla paneks küll siit top 3. Mm. That's fair. Aga siin midagi väga palju väga valda. Palju ei ole. Tiny Tina kohta ma ei oska öelda, aga ma arvan, et see on täpselt samasugune nagu Borderlands. No selles suhtes, et koostöömõttes. Koostöömõttes jah, aga ta, nagu, ta töötab väga hästi, sest et ta on lihtsalt sõpradega antud uus mäng, eriti kui sul on seltskonnas inimesed, kes kogu seda D&D teemat fännavad. Mm-hmm. Et selles mõttes, et mina paneks Tiny Tina küll top 3. Mm-hmm. Vaiks. Siis ongi ainult üks veel valida top 3. Ega on ju olemas Elden Ring. Ma arvan, jah, et Elden Ring oleks aus valiksin. Hüva! Aga Elden Ringi võitjaks ei paneks sellepärast, ei, et sinna koostööni jõudmine on paras puntranuss.
siinkohal ma isegi arvan, et võibolla Monster Hunter oleks kõige parem, sest ta nagu päriselt ta toimib ka, noh, ma ütlen, et sa ongi see, et sul ei pea nagu sõpru olema, vaid sa panedki selle, et quick match või selle ja siis sulle leitakse väga kiirelt see. Aga see on muidugi erand, see on jälle Switchi peal, et PC peal võid ainult riitsikaid vaadata. Kas see on sellepärast, et seal ei ole mitmikmäng? Seal ei ole sõpru? Ei, seal on mitmikmäng, aga nad suutsid selle serveri teema seal kuidagi nii peeti keerata. Okei. Okay. See on üllatav muidugi, et Nintendo Switch töötab midagi ja arutil mitte. Kus juures jah, et see on nagu päriselt üks ainsamaid Nintendo Switchi mänge, mille online on väga hea. Okei. Okay. Aga no selles mõttes, et nagu mina Tiny Tinat ka nagu top ei pane, nagu sinna top ühte ei paneks. No sel juhul on otsustatud, Allan on ainuke, kes on nõus enda mängu taga seisma. Jah. Ja kuna Allan on enne nii palju vastu hambaid saanud, siis on nagu anname talle selle. Meil on siin selles valikus lihtsalt see on ja. Kõige ja. Toimivam lahendus. Aga kuhu näiteks Modern Warfare jäi? Keegi vitsi. Paneme siia mainitud alla Call of Duty. Everything. Call of Duty Modern Warfare 2 kõik. Nii multiplayer kui Warzone. Mm-hmm. Panen siia plus Warzone 2. Aga parim koostöö mäng aastal 2022 on Monster Hunter Rise, Sunbreak, Elden Ring ja Tiny Tina's Wonderlands jõudsid samuti esikolmikusse. Palju õnne! Oh, yeah. Yeah, baby! Yes. Järgmine kategooria. Parim indie rämps. Nominendid on Vampire Survivors, Dorf Romantic, Trek to Yomi, Card Shark, Tunic, Neon White, Weird West, Windjammers 2, Shredders, Signaalis, Somerville, Tinykin ning Soulstone Survivors. Kas on miski puudub? Kindlasti on neid indie rämpse veel, aga ma arvan, et laste ajab siin nimekirja nii pikk ja siin on vist põhilisemad on ju tegelikult ikkagi välja toodud. Jep. Kuigi ma tean, et on Bear and Breakfast veel on, aga seda ma ise ei ole veel mänginud. Jah, oluline, et sa oled ise mänginud, et keegi on mänginud. Jah. See on hea nüüd koht, kus peab mõtlema. Niga kui te mõtlete, viskan kohe välja siit sellise asja nagu Shredders lumelaua mäng Xbox Game Passis on see vist siia maani saatavale. Sellel on hästi halb hääl näitlemine, mis teeb selle kind of naljakaks, mis tähendab, et me räägime sellest hiljem veel natukene. Seda mis ei ole mängid. See on okei fiiliga, aga see on nagu kuidagi ei ole killustatud ja noh, saad aru, et see on odav. Nii et, aga tore, et see on olemas. See mulle meeldib. Mis see Ubisofti lumalava mäng oli? Steep. Kus üles see Shredders on parem kui Steep. See on nagu üllatav. Nice. See mulle meeldib. Siin kohal, ma ei tea, see Windjammers 2 võid ka välja visata. Jah. Ta on tore mäng, aga ta on üsna kiirelt muutub. Jah, ma mõtlesin ka, et ma mängin seda tunduvalt rohkem, kui ma seda tegelikult mängisin. Siuke paar õhtut ja olin nagu siuke, oh, homme jälle, mitte kunagi enam. Viardestist ma ei tea midagi, aga tundus igav, vähemalt videote põhjal. Ta natukene kisub sinna poole, ta tegelikult on tuus. Eriti võttes arves, et westerni hõngulisi mänge on kogu aeg liiga vähe. Selle on teatud põhjus. Et nad on igavad või? Mitte, et see Red Dead Redemption 2 igav oleks, on okei, algus oli, aga üldmäng ikkagi tegelikult oli väga tuus. Tegelikult RDR 2 oli ka natuke liiga pikk. For its own good. Aga Weird West on tore, et on selline isometriline rollikas, kind of. Ja seal on suksid huvitavaid aspekte, aga top 3 vist ei lükkaks seda küll. Siin indie rämps all mina ütleks küll, et Soulstone pigem enne kui Vampire Survivors.
jah . Mänguna sest me hindame siin hetkel mängu . Jaa . Okei, nii palju ma ütlen Soulstone'i ja Vampire'i võrdluses, et Soulstone ei suuda kunagi tekitada seda tunnet, mida tekitab Vampire Survivors. Ehk siis sul Vampire Survivors on sul legit survival game. Sa hoiad nagu 10 küünega sellest võimalusest kinni, et sa jõuad selle 30 minuti lõppu, et sa teed selle leveli ära. Soulstone Survivor, siis sa lihtsalt valid endale tegelase, zip-zapid seal ringi, ehitad enda pildi ja nagu seal on hästi palju, niivõrd palju võimalusi mitte surra, et sa väga ei suregi seal. Kas sa modifieri toad kasutanud? Jaa. Aga nagu see kas või see esimene läbimäng on igas levelis esimene läbimäng on lihtne täielik ja täielik priis ja nagu seal ei ole sellist noh, et kui sa oled nagu tegelikult selle esimese ringi ära teinud, siis sul ei ole sellist incentivit sinna tagasi minna Vampire Survivors ja see ei ole sellist asja, et oh, ma korraks uurin, mis siin on ja siis teed selle kohe laksust läbi aga nagu fiili mõistes ja selles mõistes, kuidas sa enda tegelased arendada ja kõige muu mõistes on Soulstone Survivors parem mäng tegelikult, jah. Mõtlen, et sa nagu rääkisid, et see Vampire Survivors see kõige parem osa puudub Soulstone. Jah, mis on siis see, et miks sa tahad accomplishment, seda mängida. Ja, millen sa tahad jõuda. See motivaator. Ja. Aga nagu täpselt samal ajal on see teema, et Vampire Survivors sa tead, et kui kõik läheb hästi, siis sa oled järgmised pool tundi lihtsalt lukkus selle mängu juures. Tõsi. Aga Vampire või Soulstone Survivors on see, et oh hei, ma olen 10. minuti juures, paar minutit veel ja see level saab läbi. Et sa ei ole nagu lukustatud sellesse ajamise nagu raami. Ja sa võitled nagu ise enda parima aja vast ainult. Okay. See, mõlemad selles suhtes lõppkokkuvõttes, et see on väga head mängud, aga lihtsalt Soulstone'is võib-olla siis see tegelase pildi tegemine on ka veidi loogilisem. Ütleme siis nii. Vampire Survivoris sa mõtled, et sa saad selle nagu selle erinevate võimete lehe ette, kui sul on nagu need kristallid kogutid, siis mõtled nagu, milline neist kehvadest valikutest on kõige parem. millise valimine teeb mulle kõige vähem tuska. Ja siis Soulstone Survivors sa saad selle lehe ette ja mõtled, et holy hell, et nagu, milline on nagu kõige parem valik, et siin on nagu mitu head asja, aga milline kõige rohkem aitab mu tegelast ja sellel nagu tämmi teha pärast. Seal tegelikult isegi otseselt vist ei ole seda, et sul nagu nii drastiliselt ei muutu see. Ja seal on kuidagi hea, kuidagi ma ei tea, kuidagi parem on lihtsalt kõik. Ja. Ühesõnaga, ta on noobisõbraliku. Seda kindlasti, jah. Ja. Aga see selleks. Dorf Romantik on väga tuus indie rämps. On küll, jah. On. Väga nauditav mäng. See on selline mõnus, chill, zen värk lihtsalt. On küll, jah. Pärs asket keerulist tööpäeva väga tore seda mängida. Olgugi, et ta on ka nõuab tegelikult keskendumist ja pühendumist ja kõike seda. Aga tal ei ole seda survival tunnetus sees, et sa muutud. Et siin tavab stress, kui sa ei võida. Sul on see, et okei, suva, ma proovin siis uuesti. Aga ta on see sõltuvus tekitav aspekt on väga mõnusalt joovastu. Ja, et sa pigem ei mängi selle peale, et oh, ma tahan nüüd võimalikult palju punkti saada, et ainus põhjus, miks sa seda nii-öelda objektiivit mängid, on see, et oh, ma tahan lihtsalt edasi mängida ja kui ma ei tee seda, siis ühel hetkel saavad need tailid otse ja peab uuest sellest. Tuunikuga näiteks on see kommentaar, et ta on väga tore mäng, aga ta on liiga seldalik. Tunik on tore, on tõesti, jah. That's how far I'm willing to go. Jah, ta on tore. Ta on tore, aga aga noh, ta oligi täpselt tore. Pits igavaks. Paar tundi oli tore. Jah, tõmmame tuuniku. Teiste inimeste mäng on see. Mina elimineeriks siit ilusti ka Trek to Yomi, millel on tore visuaalne stiil.
Ja esimesed paar levelit on see mängitavus ka täitsa tore, aga ka peale seda muutub ilgelt tüütuks ja selliseks katse-eksitusmeetodil pead hakkama neid asju läbima, sellepärast, et sisened hingede maailma ja hingede maailmas on kohati reeglid teissugused. Ilgelt tüütuks muutub, see lõpuks on selline frustreeriv tunne pigem. Kui et, kui lahe. Selle levite ja põhimõtteliselt kõikide mängudega. Devolver Digitali mängud on jah sellised, et vau, see on lahe. Tundub, esimesed paar tundi. Tundub täiega lahe, kindlasti mängin läbi ja siis mängidki 2-3 tundi. Kas see kaart on ka Devolver ja ma? Võib-olla mitte, ma kontrollin üle, aga Card Shark on täpselt samamoodi, et on nagu selline pealis kaudne pigem. Aga ta on hästi toreda visuaalse stiiliga, jah, on küll ja Devolveri publishetud. Hästi toreda visuaalse stiiliga, aga vähe sellisest mängitavust. Mm. No, selline, võtad ribi, siis on rohkem konti kui liha. Selline mäng. Mm. Aga ausutus rohkem ma siit ei oska midagi valida, sest signaalis on noh, puhtalt selline mäng, mis tegelikult isegi peale vaadates on see, et ma tean, et ma tahaks seda mängida. Mm-hmm. Tainikin absoluutselt täielik pass minu jaoks. Neon White on mul pikalt wishlistis olnud, aga kuidagi minu jaoks vajusta selles mõttes ära, et see nagu huvi kadus selle mängu osas. Nii on vaitan jõhkralt uus tegelikult. Ma täitsi usun, jah, selles suhtes, et seda on tegelikult väga kiidetud, aga lihtsalt mul see isiklikult nagu... No, ma arvan, et lihtsalt see ka, et kuna backlog on lihtsalt kilometri pikkune, et siis... Sellest nimekirjast ma viskaks kohe välja Somervilli, mis on hästi tore, hästi kena, selline mõnus müstiline, aga ta on noh, ilmselgelt tehtud täpselt selles samas vaimus, millised on Limbo ja Inside. Eks ma pidin teist korda googeltama, mis mäng ja, see on, aga me enne rääksime sellest. Ühe selle arendaja uus mäng. Ja. Tulete meelde, kus on selle arendaja Playdeadi uus mäng? Jah, see on ka huvitav küsimus, tõesti. Kas ma viskan ühe, kas ma viskan Vampire Survivorise välja? Ma saan, et sa võid seda teha küll. Kas Andri on nõus sellest loob? Ei noh, mis mul ikka? Hüva, siis ma viskan ta välja siit. Soulstone, jep. Isiklikult ma kindlasti top 3 tahaks Dorf Romantikut näha. Jaa, ma võin selle juba kollaseks teha, siin on kõik nõus. Jaa. Soulstone peaks ka kollane olema ju. Kuulge, kui te Vampire Survivorsi välja viskasite, siis Soulstone peab kollane olema. Ja seda küll, jah. Isiklikult ma isegi oleks aega nõus, sest mulle see Soulstone väga meeldib. Mm-hmm. Kui hakata valima nüüd nende kolme vahel, mis alles on jäänud, siis minu hääl läheks Neon White'ile tegelikult. Sest seda ma olen tunduvalt rohkem mänginud kui signaalist. Tainikini ma tegin läbi, aga see on selline tegelikult, kui nii-öelda see minu subjektiivne meeldivus otsa saab, siis ta on võrdlemisi korduv mäng, et iga level on täpselt samad need... No, laias laastus samad objektivid, sa pead igakord leidma täpselt samad collectiblesid üles, et kui nagu see fiil ära unustada, siis... Ota, nii on vaidis oli see gameplay see, et sul on küll tulistamine, aga see mingid kaartidega boosterid ja asjad... Sinu okay. Relv on kaart, millel on ühtlasi ka siis selline sekundaarne võime, et kui sul on, ütleme, sul on kollane kaart märgib püstolit, see tulistab siis ühe kuuli kaupa, saad vastasid tulistada ja kui sa nagu selle kaardi ära viskad nii-öelda, siis sa saad teha topelt hüppe. Mm. Ja siis seal on, ma ei tea, mingi kuulipildu ja on ühtlasi ka mingi selline kiire sööst otse ette ja mingid asjad panevad mingi tünne plahvatama ja mingid platforme ja. Ma pain praegu selle mingi gameplay pain käima, ta väga meenutab seda Ghost Runnerit ka veits, aga lihtsalt selle vahega, et on kaardipõhine ja sa ei saa võibolla kohe surma.
Tundub äge tegelikult, jah. Jep. Eks siis... Jah, ma arvan, võin isegi nõustuda, et see Neon White oleks isegi päris asjalik. Eks siis top kolmes, Dorf Romantic, Neon White ja Soulstone's Rovers. See on kõige raskem osa. Mina pakkus, et see on kõige lihtsam osa. Dorf Romantic. Panna võiteks. Ja. See on nagu selline pesuehtne indie ramp, see nagu räigelt tea. Ta on indie muss, indie välimus. Teda on nii palju toetatud ka, siin on nii palju ise võimalusi tunnud, kuidas seda ühte mängu teha või mitut mängu teha. See kasutame võimalusi kõik see. Et... Isegi eesti keelne. Jah, ja. Kui sa mängid arvud, siis saad eesti keelde panna selle. Kus sul selle peale ei mõelki kordiga, aga milline vedamine, et see niimoodi lõppes? Järjekordselt saab eestlasi toetada. Kaudselt. Jah. See ka parim indie rämps aastal 2022 on Dorf Romantic esikolmikus jõudsid veel ka Neon White ja Soulstone Survivors. Wow. Soulstone Survivors üke latecomer jälle. Ta on veel early access siis ka tegelikult. Ja on küll. Järgmine kategooria on järjekordne teise taseme klassika, ehk siis Ahõigus, see ilmus ju ka, ehk unustatud mäng aastal 2022. Ning nominendid on Tom Clancy's Rainbow Six Extraction, Mario Strikers Battle League Football, Babylon's Fall, The King of Fighters 15, Shadow Warrior 3, ma ei tea, miks ma ütlesin 15, mitte 15, We Are OFK, New Tales from the Borderlands, Resident Evil Reverse, Horizon Forbidden West, Diablo Immortal ning Stranger Paradise Final Fantasy Origin. Ma ei saa küsida, kas keegi tahab midagi lisada sellepärast, et see automaatselt muudaks ta mängu, mis tuli meelde. Mänguks ta. Nii. Mul pigem tekis küsimus, et Resident Evil Reverse. Kas Reverse või mis see on? Mis asi see on üldse? Multiplayer. Online. Kas see kolmega ei tulnud kaasa? Ei, ta tuli hiljinides. Tuli või? Ei, see oli midagi muud. Reverse on see, kus sul on erinevate Resident Evil'i osate tegelased. See, mida sina mõtled, on see, kus on üks versus mitu. Need on kaks erinevat asja. Okay. See Reverse ilmus 28. oktoober. Ja. Aga selle kategoorial ma lohutan kõik, et siin ei ole ei võitjaid ega kaotajaid, vaid kõik mängud, mis siin nimekirjas on unustatud. No, selles mõttes, et Horizon Forbidden West ikka ju ei ole unustatud, sest me oleme juba kasvanud täna sellest päris palju. Jah, ainus asi, kuidas seda unustati, oli see, et ilmus Elden Ring ja siis ta sai korralikult tala. No jah, jälle. Aga Horizon. Aga võrreldes teiste asjadega ta on ikka ja, nagu pildis, ja, et siis ma arvan, et siit selle võib kohe välja visata. Ja, ta on kaota, jah. Ja. Ta ei suuda olla isegi selle kategoori võita. Babylon's Fall on selles mõttes, et kas keegi üldse nagu ootas seda mängu? Babylon's Fall ei ole unustatud mäng sellepärast, et Euronixis oli ta ühe jurtsiga ja mossin selle. Ja ma mängisin seda. Seega ta suutis ületada uudise künnise päris mitmel korral sellega, et oli et, nii odav ja sellega, et ta pannakse uue aasta alguses kinni. Aga siis viskame ta siit kirjast välja. Kindlasti Tom Clancy Rainbow Six Extraction läheb top 3, sest päriselt ka mul ei meeldas, et me Steniga seda see aasta mängisime. See on jah, väga selline tugev kontender. Viskan välja siit VR OFK sellepärast, et see on selline suvaline indie ramps, mis nii paljudel ei olnud alguseski huviorbiidis. Mario Strikers oli tegelikult selline mäng, et ta nagu tuli. Ja läks väga kiirelt. Ta isegi ei läinud mitte. Ta ei jõudnud isegi tulla korralikult. Ta hajus. Hajus, jah. Aga see on nagu hästi nukker tegelikult, sellepärast, et sellel oli potentsiaali olla väga lõbus asi. Kas see on vist üks esimesi Mario mänge, mis on reaalselt nagu nii unustatav? Võib olla. Minu meelest tegelikult kõiki neid spordimänge
siunatakse sellepärast, et nad on sellised võrdlemisi kesised, need Switchi omad. Aga Mario Strikers oli kuidagi ekstra, sellepärast, et seal ei olnud sellist külge poogitud single playerit ka. Sul oli golfis, oli Mario Tennis Aces. Seal oli isegi päris korralikult see story element sisse pandud. Aga nagu siin oli lihtsalt, et mängi siis AI vastu turniiri või lihtsalt mine multiplayerisse. Shadow Warrior 3 kohta ütlen ausalt täiesti ei teanudki, et see mäng üldse väljas on. Ma näetan gameplayt kuskil mingil sündmusel ja see on ka kõik. Yeah. Sest New Tales from Borderlands selle kohta täitsa teab, Diablo Immortal. Ja. Ma arvan, et nagu sa ei pea nagu, alati kinni jääma sellest, et kas sa üldse teadvustasid seda ei, või seda mitte. Kindlasti hea. Aga Diablo Immortal on kindlasti üks neist, mis ka võiks top 3 olla, sest see nii suure promoga ja nii pikalt arenduses olnud mäng ja nagu, sorry, aga what is this shit? Läks veits tagasi sinna. Mitte veits, vaid päris korralikult. New Tales from the Borderlandsi kohta mina pigem pakuks seda ka top 3, sellepärast, et Tales from the Borderlands on olnud aastaid ja aastaid selline videomängu kultuuri selline selline teos, mida kogu aeg mäletatakse hea sõnaga ja öeldakse, et vau, et kas mäletad, kui hea Tales from the Borderlands oli, see oli üks Telltale parimaid asju, ma loodan, et nad teevad uue episood ja siis tuli uus episood, see oli väidetavalt kõntsi, mitte keegi ei rääkinud sellest rohkem. Mul oli ta wishlistis, üks päev tuli teada, et see on soodukas. Siis ma läksin enda wishlisti sinna lehele. Siis ma mõtlesin, et oota, aga spray order on juba soodukas. See on juba ammu väljas. Jaa, siis ma sain ka aru, et okei, see on väljas. Aga siis on ju top 3 olemas. Põmst? Jaa, põhimõtteliselt küll, jah. Teised on nii sitad, et... Et ei viitsi rääkida. Ega siin ei ole Shadow Warrior 3 ma mängisin näiteks. See oli lihtsalt selline mäng. Aga ma siia maani mäletan seda. Stranger of Paradise Final Fantasy Origin on juba nagu kehtetu selle kategooria jaoks, et me oleme seda antud saate käigus korduvalt maininud ja nomineerinud. Ja King of Fighters 15 no on lihtsalt ei... Uutu meisse väga. Mina pakuks võitjaks või antud listis siis kaotajaks Diablot. Kuidas see on hea pakkumine. Kas või sellepärast, et millega Activism Blizzard on hakkama saanud. Kas või sellepärast, et näidata, ma ei tea, mõnes mõttes, kas või meilsus, et ärge mängigi seda sitte, mis seal toodetakse üks vastu rääkivus sellega selles mõttes on, et see raisk teenib ju räigelt pappi. Jaa, see on haige lihtsalt, mis summad see uskumatu, ma lugesin ja seda täiesti hullu mõjana. No aga see näitab seda, kui Persses maailm on. Diablo Immortal ju kohta nii palju, et siis kui ma mängisin seda, see oli okei, aga mõtlesin, et ma mängin seda natuke rohkem edasi, sellepärast, et see tekitas tunde, et ma tahaks rohkem Diablot mängida. Aga lõppkokkuts ma ei teinud seda. Minu puhul Diablo Immortal tekitas ainsõna tunda, et Diablo 3 ei olnudki nii halb mäng. Jah, mõtlen praegu, et peaks selle PlayStationile selle 2-3 kombo ostma. Kus juures see Diablo 3 praegu on väga hea mäng? Päriselt on. Võimalik, ma ei ole väga ammu mänginud. Ta on väga tuus. Jah. Kõret, Diablo on ikka nii tore. Tahaks 4 mängida. Ma loodan, et nad ei floppi 4-ga. Ma panen siis ta oransiks. Jah, panen oransiks. Õigus, see ilmus ju ka ehk unustatud mäng 2022 oli Diablo Immortal ning esikolmikusse jõudsid veel ka Tom Clancy's Rainbow Six Extraction ning New Tales from the Borderlands. Oh, yeah. Woohoo, baby! Järgmine kategooria.
aasta pläust ehk aasta halvimad kaldkriips suurimad pettumused sulgudes olgu märgitud, et sel korral räägime konkreetsest mängust. See täpsustus meigib sentsi siis, kui me kuuleme järgmist kategooriat ka. Nominendid on Tom Clancy's Rainbow Six Extraction, Scorn, Mario Strikers Battle League Football, Babylon's Fall, Dragon Ball The Breakers, Sniper Elite 5, WWE 2K22, Dying Light 2 Stay Human, Crossfire X, Diablo Immortal, Digimon Survive, Lego Bricktales, Sonic Frontiers, Shredders ning Pokemon Scarlet and Violet. Vist on kõik. Mm-hmm. Läks lukku. Noh, nii. Halvimad. No mina oskan öelda ainult Dying Lighti kohta, et noh, ta aasta halvim ei ole kindlasti pettumus pigem. Mm-hmm. No sellepärast ongi natuke selline mitmendi tõlgendatav kategooria. Sniper Elite 5 minu jaoks oli väike pettumus, aga ma ei paneks seda top 3 lihtsalt. Ma arvan, et siit võib tema kohe välja visata. Mm-hmm. Lego Bricktalesi ma arvan ka võib siit välja visata. Jah, see on siuke maitsesi nii või noh. Crossfire X on ka ju nii kohutav. No ta oli ikkagi võrdlemisi halb. Ta oli umbes see, et noh, mida me siis ootasime. Aga jah, sealt, no kui sa mõtled nagu seda kampaania osa, siis natukene tegelikult võis oodata ikka, kui sai varasemalt lugeda selle kohta, et oo, Remedy teeb seda kampaania osa. Okei, okay, no jah. Aga see tegelikult... lakke ootuste suhtes. Jah, aga kui sa võtad arvas, et see on mingi hiinlaste multiplayer, lemmik multiplayer, siis tegelikult võibolla, jah, ta ei ole nagu niivõrd suur ootus kui eos. Pühsi. Ma tõmban sa maha. Ma arvan, et ta ei ole kolmiku väärt nii kui nii. Extraction ka nagu, ma ei nimetaks seda halvaks ega pettumuseks. Ta on lihtsalt on järjekord Ubisofti mäng, mis yeah, ta on... ei jõudu mitte kuskile oma eesmärgiga. Ta oli unustatav. Ta oli keskpärane. Ta ei olnud konkreetselt, ta ei olnud katki ega nagu kõik töötas. Lihtsalt see oli nagu selline väga, väga keskpärane elamus. Ja nagu sealt ei oodanud nii või naa mitte midagi. Selle mõttes ta oli pettumus ikkagi, et see nagu et Siege oli niivõrd nagu äge, et oleks võinud arvata, et nad teevad selle konseptsiooniga ka midagi äge. Yeah. Selle mõttes oli väga suur pettumus. Ja sa lähed natuke nagu kuskil süvitse. Aga nagu kui sa eos juba seal olid pidevad mingid edasi lükkamised ja siis reklaamisid seda ka juba eos kui mingid tulnuka tulistamismängu, nii et suva. Okay. Mitte keegi ei oodanud mitte midagi Dragon Ball The Breakersist ja täpselt seda nad ka said, seega ma nomineeriks selle lõikamisele, ehk siis mitte top 3, sest see oli niivõrd mitte midagi ütlev. Pokemoniga vist ka vä? No ma ei tea no. Aga Digimoniga? Digimon Survive oli täpselt samamoodi nagu okei, okay, natukene rohkem kui Dragon Ball The Breakers, aga võrdlemisi samasse auku, et sealt nagu ei olnud midagi väga tulemas. VVE vist ka vä? Jah, iga aastane maadlusmäng tegelikult ta ei olnud nii hull kui eelmised, nii et that's something, I guess. Mm-hmm. Et vaikselt, Shredders võtaks ka tegelikult maha siit, et ta ei olnud ju... oli enam-vähem see, mida oodati. Lumelaua mäng ja mitte midagi enamat. Kus sa vaatasin, tal oli Steamis 10-10. Mm, see on tore. Ei, no, ma mõtlen, et nagu seal on tegelikult palju, mis võib meeldida inimestele. Mm-hmm. Babylon's Fall, tema kõige suurem viga on see, et ta on rämedalt igav ja kole. Ta on funksioneeriv mänguna. Okei.
see on nagu kõige madalam võimalik nagu kriteerium, mille järgi üldse asju hinnata. Jah, aga funktsioneerib mänguna. Paljud neist asjadest ei funktsioneeri mänguna või nagu valmistuvad muul moel pettumise. Aga Babylon's Fallist mitte keegi ei oodanud mitte midagi alates sellest hetkest, kui see välja kuulutati ja kõik nägid seda kuradi ma rõvedat, koledat, vesivärvi stiili, mille nad veelgi koledamaks muutsid. Ja ma just nagu mõtlen, et ta ei olnud nagu pettumus, sest et sa ei oodanud sellest midagi. Latt ei saanud rohkem madalamal olla. Ja. Aga noh, kui me räägime nüüd konkreetsemalt pettumustest, siis 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja need kuus on väga kõva pretendenti, ma arvan. Siis noh, Scorn on väga suur pettumus ja väga kõva pettumus. Mm-hmm. Minu jaoks Dying Light oli ka väga suur pettumus, sest et ma väga ootasin seda mängu ja ma suutsingi teda reaalselt mingisugune 2-3 tundi mängida, sest et oli nii suur pettumus. Nii kaua kui nii veel mõtleme, siis ma lõikaks välja Pokemon Scarlet and Violeti sellepärast, et kuigi ta on tõepoolest pettumus selles aspektis, et ta on niivõrd katki jätkuvalt, siis võttes arvesse aasta algus ilmunud Pokemon Legends Arceust ja Game Freaki kvaliteeti üleüldiselt, siis ei olnud see niivõrd suur pettumus. Ja ka nagu selle halb olemise skaalal oli tegelikult kohati see natukene lõpus. Diablo Immortaliga mul tuli just praegu meelde see, kui esimest korda välja kuulutati, et uus Diablo tuleb mobiilimäng, siis ma mäletan seda rahvas seal saalis. Puu! Et nagu, et noh, et mida me siis ootasime sellest? Et ta nagu... Ja õigus see mängu ilmus ka eelmine aasta, selle nagu võitja ta meil on, aga noh, ma ei tea, ma nagu sisestasin endale, et ma proovin seda, sest et äkki seal on midagi, aga tegelikult ma teadsin, et see on pask. Ja minu puhul ma natukene nautisin seda, hästi vähe, aga piisvalt. Seal mingi diablolik võlu siiski oli. No, jah. Oma lihtsuses. Välja arvatud siis kogu see mikromaksete teema. Jah, jah, ja, seda nii kui. Et noh, selles mõttes, et ma tegelikult diablo võtaks ka siit listist välja. Nõus. Nendest kolmest või neljast tähendab, viskaksin mina välja Dying Light 2 tegelikult. Sest mul puudub, esiteks mul puudub igasugune kogemus sellega. Mina vaidlen vastu. Aga. Ta ei ole halb mäng. Ta on pigem, jah, pettumus. Jah, aga... mida me tahamegi, me tahame ju pettumus saada. Jah, selles mõttes me üritasin eristada neid kahta asju selle koha pealt, et parkuur oli seal hea, ringi on äge, võitust oli tägedud, relvad oli tägedud, lendamine, kargamine ja nii edasi oli tägedud. Bossi võitused olid kõik nõmedud. Kas seal oli midagi, mida sa nautisid? Ma nautisin seda osa... Et kui sa tuli... iksist kinni panna. Jah, ma nautisin seda, et mul tuli meelde, kui hea esimene oli. Okei, okei. Okay, okay. Selles mõttes me ikkagi otsime praegu pettumust ja minu jaoks Dying Light 2 oli selle aasta üks suurimad pettumusi, et mina võitlen lõpuni. Sel juhul ma hääletaks välja Scorni, sest minu ootused olid madalad. Mina hääletaks Mario Strikersi välja. Seal ei olnud minu ootused nii madalad. No see on jälle see üks asi, mis mind jätab täiesti külmaks, sest et ma ei tea, et siuke mäng nagu eksisteerib. Mm-hmm. Et nagu Scorn selles mõttes, et mina olin üks nendest, kelle ootused olid väga kõrged. Ja ma tean, et Scorn selles mõttes ka nagu meie seltskonnas YouTube-ildis on nagu tundvalt rohkem läbi käinud kui fine. Mario Strikers. Mis on Mario Strikers? Ma olen üksinda nii kuni siin. Scorn! Dying Light 2, The Human ja Sonic Frontiers on meie esikolmik. Mm-hmm. No siin kohal kindlasti Dying Light 2 võiks jääda siis kolmandale kohale. Jah, nii-öelda mitte võita. Jah, et mitte võitna. Et see... Jah, see mängu suurim patt tegelikult oli ka see, et nad võtsid ära õuduse põhimõtteliselt. Et öösel ringi jooksmine oli esimeses mängus üks kõige huvitavamaid ja pingelisemad asju. Teises oli täiesti suvaline, lihtsalt see, ja see jäänud kunagi, või kui vahele jäed, see juhtunud sinuga mitte midagi tegelikult,
seal ei olnud enam isegi neid suure kolle, vahepeal harva sattusid neile peale, siis jah, oli korraks hirmus, aga muidu mul oli täiesti savi, kas ma jõuan õigel ajal ööseks, öö alguseks nagu koju või mitte. Täpselt. Jah, selle koha peab küll, jah, oli ikkagi pettumus, et see mängu DNA läks veits kaduma. Sonic Frontiersi kohta nii palju, et see oli kahel korral valmistas mulle pettumuse. Ma olin 100% valmis selleks, et sellest tuleb äärmiselt halb mäng, mille üle saab nagu naerda, kuivõrd halb see on. Siis hakkasid tulema positiivsed arvustused, hästi kiitvad arvustused ja ma mõtlesin, et what the fuck, mis toimub? Ma olin korraks pettunud, et minu ootused ei vasta tõele. Ja siis ma olin natukene ka elevil, et ma saan mängida reaalselt head Sooniku mängu. Ja siis ma mängisin seda ise ja pettusin sellepärast, et need arvustused ei vastanud tõele. Ehk siis ma olin tagasi selles esimeses punktis, aga mitte päris, sest see ei olnud ka niivõrd halb, et see oleks hea. Nii. Ja siis kas me siis otsustame kollektiivselt, et aastapettumus oli Scorn? Ma ei tea, kuidas teie tunnet. Meil lihtsalt Scorn ei olnud algusest peale, selle välja kuulutamisest peale ei olnud kordagi see mäng, mis oleks minus erilist huvi tekitanud. Ma lihtsalt mängisin seda sellepärast, et see oli Game Passis olemas ja kõik teised rääksid sellest. Aga Sooniku puhul sul oli nagu huvi, et oh, need teivad midagi. Ja, no siin ma räägin, siin oli kahekordne selline pettumus, pettumusast, et mul oli korraks oli nagu, ma teadsin, et ma mängin seda nii või naa, aga ma nagu pettusin, sest see ei olnud esiteks, et see ei olnud halb ja siis pettusin sellepärast, et see oli halb. No see tõttu ma osadan siin selle koha pealt, et pigem Soonik, sest Scorn oli mingi mäng, mis tuli välja osutus halvaks, ok, Dying Light oli pettum. Pigem paneks Dying Lighti siis teisele kohale ikkagi. Okay. Ja. No siin on võite ja 12 kohta nii või naa. Peame sulle ühesid esile tuua. Mina pooldaks siis Soonikut. Ma isegi pooldaks Dying Lighti. Wow. No, mina pooldan Soonikut pigem. No siis jääb Soonik. Siis on nii. Hüva! Aasta pläust ehk kõige halvem mäng või kõige suurema pettumuse valmistanud mäng aastal 2022 oli Sonic Frontiers, aga pettumuse valmistasid ka Scorn ja Dying Light 2 The Human. Nii oli. Jätkame negatiivsuse lainel. Aasta ämber on selle kategooria nimi. See võib tähendada ükskõik mida. Ning nominendid on Triangle Strategy soolalugu, Nintendo sulgeb 3DS ja Wii U poed, GTA 6 leke, Google Stadia sulgeb uksed, Saki Metaverse, Xboxi eksklusiivid või täpsemini nende puudumine, Sonic Frontiersi kogu olemus, Game Freak ning Nintendo Switch. Kas teil on veel lisada siin midagi? Miks Nintendo Switch on nimekirjas? Sellepärast, et neil oli äärmiselt kehv aasta tegelikult. Või nagu no, Nintendo Switch sinna viis jõuda eksklusiiv mänge, aga hästi paljud neist olid, noh, kuidas on eesti keeles sõna tainted, eks siis nagu seal oli iga mänguga, peaaegu iga mänguga kaasas mingi happy black ja Switch üleüldiselt kaotas enda seda positsiooni. Tänu Steam Techile, jah. No jah, aga noh, jah, ma ähest aasta ämber selle kohta. Ei, no selles mõttes jah, et ta ei pea nagu sinna esikulmikasse jõudma, aga lihtsalt, et Nintendo Switch võttes arvesse kuivõrd tugeva need eelnud aastat kõik on olnud ja kui häid mänge on sinna jõudnud, siis tänavu esimesed mängud, mis mulle pähe tulevad, ongi kõik sellised Pokemonid, mis on mõlemad natuke tehniliselt katkised. No see haak muidugi Game Freakiga, aga siis on Kirby's Forgotten Land, mis oli okei. Mario Strikers taaskord. Ja siis erinevad need suure joonelised RPG, Triangle Strategy ja Xenoblade. Ja mis on kõik okei, aga mitte ükski neist ei ole selline
sihuke heavy hitter. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja noh, Steam Deckiga võrdluses hakati ka rääkima seda, et noh, et on ilmselge, et siin nagu see tehnoloogiline jõudlus hakkab ennast ilmutama. Mina ise mõtlesin ka alles illuti selle peale, et kret, et aga hakkaks kõiki neid Switchi indikaid Steam'i peale ostma. Mm. Steam Decki peale ostma. Okei. Okay. Aga kindlasti, mida ma siin selles nimekirjas esile tooks, on Saki Metaverse. Jah. Mis on nagu... mis? Holy fuck! See on nämber. Ehk siis kõik need rahasummad, kõik need kaotatud töökohad, kõik need asjad, et... No. Ja see näeb välja nagu hot garbage. Jah. Google Stadia selles mõttes, et noh, jah. Need on nii magust asja. Ma... lõikun kohe selle välja. Triangle Strategy soolalugu on rohkem nagu for the meme siin. Lihtsalt okay. Selle mängu algus oli niivõrd pikk ja lohisev ja nad rääkisid nii pikalt ja laialt sellest, kui oluline on sool nende kuningriikide jaoks, kes seal omavahel suhtlesid. Aga see on lihtsalt selline üleüldine probleem võibolla minu jaoks spetsiifiliselt on, jõtt RPG-de puhul, et need algused on niivõrd tüütud ja igavad ja absoluutselt iga mäng, noh, see on muidugi liialdus, aga absoluutselt iga mäng lihtsalt on mingid rikkad valitsejad kuninglikus soost oma vahel jagelemas. Mm-hmm. Nagu aga siis võtaks selleselt välja. Ja. Xbox eksklusiivid tegelikult ma võtaks ka sealt välja. Okei. Okay. Sest et... Neil on selle aastal ilmunud Higher Life. See on ka Steam'i peal. Noh, näe on nii-öelda konsooli eksklusiivid. No jah, aga semmoodi, et Microsoft on ju ka tegelikult öelnud, et nende see ärimudel on muutumas mängud osas. Ja nad tegelikuses ju tegelevadki kogu selle Gamepass ja selle teemaga. No jah, aga et sul... seda ma ei saad nagu neile pahaks panna, et nad ei ole mingisuguseid eksklusiivlepinguid omale krahmanud. No jah, aga neil võiks ju midagigi tulla aasta jooksul. Siin, noh, eksklusiivid on Game Passile olulised selles mõttes, et need on selline garanteeritud teos, mis meelitab kasutajaid ligi, eriti nagu eksklusiivid just sellepärast, et need on kohe esimesel päeval sul Game Passis ja need jäävad sinna püsivalt. Et kõik need kolmanda osapoole mängud, need võivad ühel hetkel lihtsalt see niimoodi nahvi lennata. Mm-hmm. Ja eriti kui konkurendid, noh, Nintendo eksklusiiv ma juba lugesin, Sony paugutas ka korralikult selle aastal Horizonit ja Gran Turismode ja Sony ei ole midagi muud. No jah, aga ikkagi nagu see, noh, et kui sul ei ole mitte midagi ette näidata, plus see hädaldamine selle Activision Blizzardi kogu case'i raames, kuidas nad ütlesid, et nad ongi kõige nõrgemad, et noh, miks sa ei tee midagi selleks, et seda positsiooni muuta? Et selle jaoks, et siis sa saad osta Activision Blizzardi ära. Ja. Äkki sellepärast nad ei olegi täna midagi välja, nagu sellel aastal midagi välja toonud. Võibolla lihtsalt vist, seda gigantset sitaämbrit omale saada. Ja. Sonic Frontiersi kogu olemus ei ole niivõrd suur ämber selles ülejäänud kontekstis. Ma lihtsalt tahtsin seda korraks uuesti mainida. Et oli pettumus mitme korda. No mina ei tea, mina Nintendo Switchi ja Xboxi eksklusiivid viskaks siit välja. Switchi võib, Switchi läheb võrdlemise hästi. Last need eksklusiivid olla võid. Game Freak, põhimõtteliselt see teema oli juba korraks. Ma olen no, mitu korda läbi käinud täna see saate jooksul. Seal, see on selline... vanale koerale uusi trikke ei õpeta situatsioon. Ja see on siis ämber või? See on isegi Eesti vanasele. Ei, ma mõtlen, et no, ma kustutaks ta siit nimekirjast lihtsalt ära. Ja, et sellepärast, okay. et see on jätkuv ämber igal aastal, aga no, et mida siit loota, sest nad nii kui nii midagi enam ei muuda. Mm-hmm. Nad on set in their ways. Mm-hmm. Kas see 3DS ja Wii U poe sulgemine on siis nagu nii suur asi või? No see on nõme, aga no, laias laastus tõenäoliselt nii, mitte nii suur. Ja. Aga see on nõme ikkagi.
ja siis ongi 4 alles jäänud. Okei, siis ma võin tõesti Xbox eksklusiivid arvata. Ja, siis jääb GTA 6 leke, Google Stadia ja sulgab uksed ja Saki Metaverse. Ja võitjaks mina pakuks Saki-maki. Saki-maki for my kaki-taki. No sest, et nagu nii suurt ämbrit, no okei, jah, Google Stadia pandi kinni, mis siis tegelikult. No see on lihtsalt piinlik, et neil nii kaua aega läks sellega. No tegelikult kogu see kommunikatsioon ja asjad, et umbes sul Google maksab miljonit sellepärast, et Stadia peale suuri mänge tuua ja siis mingisugused arendused on poolel ja siis nad saavad meediast teada. Ups, et nagu ei tulegi mängu. Homme on launch või? Tuleb välja, et ei olegi. Ma lähetan, mul oli FIFA turniiriga õhkras suur probleem, sest et vaata crossplay pidi ja ka Google Stadia peale tulema. Nagu, oh my god, nagu, mis ma teen? Ja siis lähen, et nagu, siis ei tule. Kõik need pool inimest, kes tahtsid Google Stadia peal mängida enda FIFA. Ja, täpselt. Ja GTA 6 leke, noh, kõige suurem ämber oli see, et GTA 6 on, ei pakku vähemalt esmapilgul nii suurt üllatust. Aga see on okei. Ja. Saki Metaverse on lihtsalt nii, nagu miks? Miks ja milleks ja miks offerdada raha ja loobuda enda teoreetilisest varandusest? No, see näitab väga hästi seda, kuidas mängutööstus on minemas nii oma näoliseks tööstusaruks ja sul võib olla antud kontekstis siis nagu lõpmatul hulgal raha, aga sa ei suuda ennast sinu sisse osta. Sest et sa ei ole mänguarendaja. Ja see Saki Metaverse näitab seda väga hästi ja just ka see, et nagu sa võid olla maailm kõige enesekindlam tüüp, maailm kõige suurema rahakotiga ja sa lihtsalt türa sa ei saa hakkama. Kuulesin hiljuti Fire Escape podcasti. Dan Reichert rääkis enda Metaverse'i kogemusest selle, mis ta on Horizon Quest või mis iganes Worlds või? Johesi. Ühesõnaga, mis iganes see Saki Metaverse'i nimi on ja siis ta rääkis, kuidas logis sisse ja siis mingi, ma ei tea, väike poiss kutsus kõiki homodeks ja siis jooksis Metaverse kokku. Ja siis see on selline väga perfektne näide sellest, mis asi see on. Ja ütlesin, räägitud ka sellest ja räägime ka siin, kuidas tegelikult Epic Games on Metaverse juba ammu valmis teinud, selle nimi on Fortnite. Ja keegi teine ei peaks enam proovima, sest nad ei saa sellel ligi lähedale. Tõsi, nõus. Ja siis ma teen kohe siia järgmisesse kategooriasse ühe täienduse. Nii. Aasta ämber. 2022 on Zuckerbergi Metaverse ning esikolmikusse jõudsid ka GTA 6 leke ning Google Stadia uste sulgemine. Jee. See on see juba aeglane. Järgmine kategooria. Aasta banger, ehk siis 180 kraadi vastupidiselt aasta ämbrile. Väga lahe asi peab see olema. Nominendid on Steam Deck, Cyberpunk Edge Runner, PlayStationi mängud PC peal, Pokemon Legends Arceus mängitavus, Shreddersi kohutav häälnäitlemine, God of War Ragnaröki luulekogud, HD Taneli Elden Ringi playthrough ning Fortnite Dragon Ball. No esikoha me teame juba, mis saab. Ma teen Steam Decki oransiks. Jah, võid teha Steam Decki oransiks. Steam Deck oli nii fucking tuus. See ei pruugi, eelmises kategoorias rääkisin Switchist kui ämbrist, see ei pruugi ohustada Switchi positsiooni sellel kujul, et Switch on jätkuvalt tunduvalt odavam, tunduvalt lastesõbralikum ja tunduvalt suurema ampluaaga ja tõenäolisemalt massidesse jõudvama võimega kui Steam Deck. Steam Deck ei jõua mingite selliste casual soccer maamide kaudu lasteni. See on ikkagi pigem nagu selline tehnoloogia huvilise täiskasvanu pärusma. Aga
aga ta on jätkuvalt ka hästi tuus vidin. Kõik ägedad asjad, aga nomineeriksin esikolmikusse HD Taneli Elden Ringi playthrough. Sest, olen nõus. Sest aastaid pole mitte keegi minu tutvusringkonnast HD Taneli videoid niivõrd suure huviga jälginud, kui siis, kui ta mängis Elden Ringi. See, kuidas ta oli kinni enda veidrates arvamustes ja tema kangekaelsus tunde mingit jura teha ja Ja kas sa tegi lõpuks see mängu läbi siis? Ta tegi selle mängu läbi, jah. Ja need samades playthroughdes? Jah. Okei. Okay. Ta mängis seda edasi peale tiitrit ka, tegi mingit maleeniat ja suksid värki. Siis ma kaotsin huvi, sellepärast, et ta oli enda eesmärgi saavutanud, siis see oli igaviba. Aga selle punktini ma vaatsin iga kord ja lihtsalt hoidsin peast kinni. Mõtlesin, kuidas keegi suudab selline olla ja selliselt mängida. Ja siis sa mõtled, et kuidas keegi suudab tema üldse suhelda ja sõber olla. Ja... see on eraldi teema, aga lihtsalt see nagu selles playthrough kontekstis mõtlesin, et nagu, et mees, sa reitsid ja lõhud enda pulte ja hammustad pulte. Sul puldil on hambajäljed küljes. Sa oled mingi 10 tundi ühte... Mis ta hammastest järgi jääb? 10 tundi ühte bossi nühkinud. Ta ju ei ole, ta käi ju tööl, ta ei maksa sotsmaksu, ta ei saa hambarsti juures ka käia. Ma ei tea. Loodame, et kõik on hästi. Aga jah, see oli lihtsalt, see oli elamus otsast lõpuni või noh, vähemalt tiitriteni. Aga siis kolmandaks meil peaks minema tegelikult Cyberpunk. Jaa, Cyberpunk Edge Runners oli jõle tuus. Kõik need teised asjad on ka hästi lahedad. Fortnite'is Dragon Ball oli hästi vinge, nagu muutis seda mängitavust ka, muutis seda metat. Väga selline nostalgiline oli ka. Pokemon Legends Arceus muutis Pokemoni mängitavuse mudelid. PlayStation mängud PC peal on alati nagu selline positiivne nähtus. Sest et me ei oodanud, et niimoodi hakkab tulema. Jah, et nagu tuli kuidagi eriti palju. Shreddersi kohutav hääl näitlemine on asi, mida mina nautisin eelkõige, sest see oli niivõrd halb, et on hea. Nad palkasid need päris lumelaudurid ennast kehastama ja nad ei oska näidelda. Meeldis ka see, et ühegi tegelase suud ei olnud näha, kõigil olid lihtsalt suured prillid ja sall oli näoes. Seega sa ei tead ka, et need on need päris lumelaudurid. Ja God of War Ragnaröki luulekogud on üks collectible. Mingid sellised väiksed raamatud, mida sa saad maailmast leida ja siis kui ma sain aru, et iga üks neist on vihje PlayStation eksklusiiv mängudele, siis ma olin nagu tuus, ma tahan nüüd kõik kokku koguda. Iga kord sai natuke nuputada, et mis see oli. Ja. Aga jah, Cyberpunk Edge Runners oli fantastiline anime. Ja tänu sellele läksin mina tagasi Cyberpunki juurde ja mängisin seda natukene edasi. No jah, see oli ka, kuidas on öelda, hea turundusplaan, et anda seriaal välja, anda uuendus välja seoses selle seriaaliga muidugi, niisema uuendus ja kohe tulid uudised, kuidas miljonid inimesed teile mängima seda mängu. Et oma eesmärgi on saavutasid ja see seriaal oli lõpuni vaadanud, aga see üks laul oli tore, et... Sa mõtled, et sa algust siit, et lugu või? Ei, see, mis muutus fanboides ja hästi popiks. Jah, see lugu. Jah, ma tean. Kõljumise mõtled. Laul. Oota, ma otsin selle korraks kohe ülesse. Peast ei tea, mis ta mõtled. Aga Franz Ferdinandi intro oli ka... Jah, see intro oli ole. Aga see ei ole ju selle jaoks tehtud. Ei ole. See on nende sellelt debüütlaadilt. I really want to stay at your house. Oli selle loo nimi. Saates mainitud alla. By Rosa Volta. Ma panen selle mussi alla. Äkki või? Meil nii kui nii ole saates mainitud. See on toi. Mis kõnda lihtsalt muusika alla? Siis ma sealt saan ta kätte. Aga aasta banger on valitud. Selleks on vaieldamatult Steam Deck. Kuid ägedad asjad on ka või siis elamuse valmistavad ka Cyberpunk Edge Runner ning HD Taneli Elden Ringi playthrough. Palju õnne teile kõigile. Palju õnne. Järgmine kategooria. Parim feel. Nominendid on Fire Emblem Warriors Three Hopes, God of War Ragnarök, Mario plus Rabbit Sparks of Hope, Gran Turismo 7, Splatoon 3, Metal Hellsinger,
Call of Duty Modern Warfare 2, Sonic Frontiers, Dorf Romantic, Dying Light 2, mis ta on? Stay Alive? Stay Human? Stay Human, jah. Stay Human. Staying Alive. Power Wash Simulator, Soulstone Survivors ning Midnight Fight Express. Eks siis Soulstone Survivors siis on parem feel kui Vampire Survivors. Ja, sest Vampire Survivors siis on sul alati selline veits kange tunne ikka. Okei. Okay. Aga Soulstone Survivors siis on sul selline hea lahtine kuidagi ja sa saad, sul on eraldi nupp tähtsimiseks ka, sa saad kiirelt okay, olukorrast okay. põgeneda. Tavai. Vampire Survivors siis, kui sul, sa näed, et olukord kisub apuks ja sa tead, et sealt sa ei põgene. Ja. Sa pead ennast läbi suruma mingist ja kohast. Ja ongi see, et nagu surud jõuga. Ja. I'll take the hit. Mhm. Fire Emblem Warriors Three Hopes muso mängudest, mida mina olen mänginud viimaste aastate jooksul kõige parema fiiliga, aga üleüldiselt mitte top 3. Ja also Sonic Frontiers on, kui sa jooksed kiiresti, siis on tore, aga kui sa pead natukene manööverdama, siis enam ei ole tore. Power Wash Simulator ei ole tore. Aga see on nii hea feel, kui asjad puhtaks lähevad. Ei ole, see on nii mõnus. Ma ei saa aru, kellele see pakub midagi, see on nagu... Sa teed asjad puhtaks ja sa vaatad, ja, holy shit, see läks puhtaks. Korista tuba ära pigem omal. See ei ole nii lõbus. Miks ei ole? Selle feel on veel parem. Ma ei tea, mina viskaks, et ära... No, ma veel ei viska. Ma vaatan, kus me jõuame selle. Oh, issand. Kaugele sa suudad suruda. Jah, sest ma viskaksid niivõrd palju siit asju enne. Nagu Splatoon 3 viskamised välja. Jah, korduvalt mainitud, et see, need helid ja tekstuurid on mõnusad ja kontroll, aga üleüldiselt siin ei ole midagi üllatavat. Nagu see ei ole nii hea fiil, et korduvalt rabada. Metal Helsingeri feel on siis hea, kui sa tabad piiti. Jaa, ma tahtsin just sama öelda, et kui sa seda ei taba või sul on sellega raskusi, siis see on väga ebameeldiv mäng. Jah. Minu ajaks olid väga ebameeldiv mäng, ütleme. Kas sul ei ole rütmitunnetust, Ragnar? Tuleb välja, et ei ole. Mul võtab ka väga kaua aega. Ja. Esunaga mul ei ole. Jah, ütleme otsa välja. Mul ei ole. Ei ole antud, mis teha. Ühesõnaga. Midnight Fight Express on selline isomeetriline, no enam-vähem isomeetriline selline pool pealt vaates madistamismäng, selline beat'em up, selline veits John Wickilik. Okay. Ja hästi mõnus tunne on teistele molli anda ja neid mingite asjadega visata ja tulistada ja asju plahvatama panna. Aga see on nagu parim fiil või? No see on ikka väga hea fiil küll. Okay. See on ikka mõnus fiil. Ma ei tea veel, mis me siin top 3 jõuame. Seda veel välja ei ole. No Grand Turismo 7 fiil on mõnus. On, jah. Mario Rabbids Sparks of Hope võib sellelt välja võtta. See on selline tore on, kui sellised need käigupõhised asjad õnnestuvad, aga seal tihti lugu on ka frustratsiooni, eriti siis, kui level lihtsalt lainetena sulle vastasid peale viskab ja siis sa enam ei saa isegi seda fiili nautida. Call of Duty Modern Warfare 2 ühest küljest jõhkralt mõnus relvade fiil. Teisest küljest liikumine on nii fucking puine. No ta on aeglasem ja kuidagi nagu jah, ma ei tooks ka seda fiili osas esile, viskab välja. Kas see fiil on parem kui eelmises osas? Teistmoodi. Nagu sa ei oska isegi sõrme peale panna, kus kohas see pilt tuleb. Aeglasem on. Kas fiil on miski, mille pärast me peaksime välja käima mingi 69 eurot seda mängu mängu? Ei. Pigem ei. Okay. Väga hea. Mitte nii hea fiil. Mm-hmm. Ja see on päris hea argument juba, miks ta ei ole parim fiil.
Nii, mis meil siin veel siis on? Top Romantic on väga hea film. Sellel on tõesti väga hea film. Jaa. Kõik asjad, ta muusika, kõik asjad. Tõenäoliselt kaks ei ole, või, ma ei ütleks, et ta parim film enam on. Selle viskas kindlasti välja siit. Jaa. Miks see mul üldse kahe silma vahel? Midagi läks ikki kaduma selle üleminekuga. Kõik asjad läksid kaduma. Sitt mäng on. Kui nagu parkuuri liiga palju elemente sisse toppida, mis ei puuta enam parkuuri, siis ei ole enam nagu see flow, kuidas sa nimetad, seda flow kaab ära nii-öelda. Ja sitt mäng on. Ma saan aru, et sa vihkad seda täiesti. Jaa, täiega vihkan seda. Ma armastan esimest ja ma vihkan teist. Siuke mees olen. God of War Ragnarökil on hästi mõnus hästi mõnuse fiiliga võitlemine. Hästi palju selliseid erinevaid muutujaid. On. Aga natukene teeb haiget sellele nominatsioonile mängu üleüldine rütm. See on see, millest rääkis Ragnar. Mm-hmm. Seal keskel on eriti paar sellist kohta, kus sa mõtled, et seda ühte konkreetset asja on nüüd natuke liiga palju. Ja see ei saa otsa. Näiteks mida siis? Kas võitlust või siis vastupidi vaikset kohta. Mm-hmm. See on kaks sellist konkreetset momenti eelkõige. No, see on väga oluline balans, mida nagu keeruline mõnes mõttes saavutada. Isegi lähtsavasse ühes oli see probleem kohati. Et korraga liiga palju mingit tühja luutimist, kus lugu ei liikunud, aga seal tehti see paremini lugu nagu liikus. Aga Karvari puhul oli see feelingu teema oli ka, et ma seal ei olnud nagu väga palju uut midagi. Kõik see feeling oli enam-vähem sama. Okei, okay, esimese 10 tunni põhjal siis. Mm. Siin on natuke tuleb, aga jah, mitte nagu mitte nagu nii palju, et seda rohkem esile tõsta, kui ta praegu on. Seega ma lõikustasid siit välja. Kaks, kolm, neli, viis. Juhaidi. Nii. Parim fiil. Grand Turismo 7 ja meeldin, et see on väga hea fiil. Ja. On, tõesti on. Väga, väga mõnus fiil. Ma pigem mõtlen, et milline neist talumisest kolmest on viimane. Ja, Powerwash Simulatori viskam välja. Oi, vabandust. Ja Midnight Fight Expressi viskam ka välja, siis jääb... Soulstone Survivors, jah. Ma mõtlesin ka pigem. Powerwash Simulator on väga hea, aga nagu teatud hetkedel on see... Ja, siis, täpselt pead, sellel hetkel, kui sa paned Alt F4. Siis sa pead pöörama ennast, okei, okay, fine. Aga okay, tegelikult see on... Üldse ei jaga see võimustust. Top 4 fiil. Ma ei tea, Sten, sa tahad, et ma pettun siin. Muidu oled nagu tore mees, aga... Kas ma olen aasta pettumuste kategoorist? Ja, Sten ja Powerwash Simulator. Ja, kas ma saan võimusta lahti teha selle kõik? Aga mina pakuks, et parim piil on Dorf Romantic. Jah. Ragnar, kas sa oled nõus muga või? Võin nõustada. Ma olen nõus, jah. Ta on ka sellepärast parim fiil, et ta on, kuidas on ta öelda, ta on nagu hästi liigi pääsetav selle koha peal. Sa ei pea väga palju õppima, kuidas seda mängid. See tuleb hästi kuidagi sujuvad sisse, et sa juba tead sisimas, kuidas seda mängida. Ta ongi nagu selline feelingu mäng. Jah, see klõps, kui sa paned selle taili sinna kaardi peale. Siis eriti see, kui sul on nagu mingisugune 600 metsa vaja saada, siis sa just saad täpselt 600, siis just saad selle ühe metsa. See on täpselt see rahuldus tekitav tunnetus on selles mängus perfektselt avatud. Jah, see eks siis ongi nagu kogu see mäng ongi lihtsalt feelingu mäng. Parim feel. Parim feel 2022 Dorf Romantic veel mõnusa feeliga mängud Gran Turismo 7 ja Soulstone Survivors. Jee. Gran Turismo 7 väga hea tunne siis, kui sa sõidad erinevate pindade peal ja pult väriseb erinevalt. See meil mainimata. Sulle meeldub kohjalt värise. Pult värise peab mõnus. Ma vist olen seda liiga palju rooliga mänginud. Võibolla tõesti. Sest et roolist ma ei saa seda haptilisi asju kätte. Paneme siia Chef. Järgmine kategooria.
Jeff esitleb oodatud mäng 2023. Jeff siis kui kiili. Nominendid on Starfield, Redfall, One Piece Odyssey, Fire Emblem Engage, Dead Space, Resident Evil 4, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Alan Wake 2, Star Wars Jedi Survivor, Hogwarts Legacy, Diablo 4, Assassin's Creed Mirage, Marvel Spider-Man 2 ning Stalker 2 Heart of Chernobyl. Ma ilmselgelt vahepeal lisasin siia mõne. Ma mõtlesin siia igasugus asju, mida lisada, aga lõpuks ma mõtlesin, et mingi amneesite pankerit pole nagu mõtet lisada. Minu esimene pakkumine elimineerida Assassin's Creed Mirage, sest see on Assassin's Creed. Jah, nõus. Oh, ja. Mina isegi elimineeriks Star Warsi ka sellepärast, et... Mis asja? Kuidagi nagu liiga palju on seda. Mida? Star Warsi Star mängile? Warsi. Ei, lihtsalt Star Warsi. Lihtsalt Star Warsi on liiga palju. Ja, istu sisse. Pigem veel mitte. Lightsaberit ei saa istuda sisse, see teeb katki. Põrved selle jaoks on veel mitte vara. See teeb sulatud. Ma võin vabalt ära võtta siit One Piece Odyssey sellepärast, et see on mäng lihtsalt minu jaoks. Mis asja on Redfall? See vampiiri tulistamine Arkane'i poolt, Microsofti eksklusiiv, järgmisel aastal ilmub. Okei. Okay. Mis, mille võib ka maha võtta, ma arvan. Sest see on selline, tuleb, kui kes Game Passi jõuab, siis proovin ära mäng. Mm. Aga mitte midagi, et oi, bile, I must play this. Ja mina, ma ei tea, kus teiega on, mina tunnen täpselt samamoodi Starfieldi vastu. Ei julge nagu midagi oodata enam osalt öeldes. Ei saa öelda, et oodatud mäng on see mäng, mis on ka 2023 pettimus valmistatud mäng või ma tahaks näha, kui see lõpuks kohal on yeah. Ja siis ma saan sätida oma ootusi vastavalt sellele, kui mingi IGN-i ajakirjanik seda kuskil mängib ja ütleb, mis ta arvab või no mitte IGN-i ajakirjanik, see oli väga kohatu praegu. Mm-hmm. Nick Robinson umbes paneb oma arvamuse kuskil videole kujul üles või ma ei tea, Sten on mängid ja paneb oma arvamuse üles kuskil, et see on nagu olulisem praegu. Enne ei oska midagi oodata. Jah, mul on selline, minu maksimaalne ootus see, et see on segu No Man's Skyst ja The Outer Worldsist. Ja kuskil võiks ju Skyrim ka vahel olla. Ei, no need kaks annavad. Outer Worlds põhimõtteliselt annab kokku selles on sama stiil nii kui noh. Okei. Okay. Aga võist võtta, mis ära seal Starfield. Ma siin tagapool on juba nii palju suksed suuri mänge, mida päiselt see poos saab oodata. Jah. Diablo 4. Võtan maha mina taaskord Fire Emblem Engage, mm-hmm. sellepärast, et selle nimi on niivõrd loll ja selle peategelene näeb välja niivõrd kole. Ja ma eeldan, et see on lihtsalt rohkem Fire Emblemit, mis minu jaoks väga ligitõmbav, aga ma arvan, et ma ootan nii teisi asja rohkem, sest sealt võib tulla rohkem suuremaid üllatusi. Dead Space on lihtsalt remake, jah? Jah. Viskan välja. Okei, okay, no jah. See on see vajab eraldi kategooriat tegelikult. Parimad remake'id ja kõik see, et need tuleb vahepeal liiga palju juba. Jah, jah. No sama võib öelda Resident Evil 4 kohta tegelikult. Ma siuke tunne, et seal on võib rohkem üllatusi olla. Dead Space on nii või naa selline üheülbaline elamus. Oma originaalselt olemuselt juba. No, Resident Evil viimasel on ikkagi kogu nende uusversioonidega väga põnevaid lahendusi ju toonud. Ja seal nagu Resident Evil 4 osa seda kindlasti ei teinud. Et originaal Resident Evil 4 on nii nagu üks parimaid mänge. Niivõrd teissugune, et seda on raske üks ühele järgi teha. Resident Evil 4 ju tegelikult ka ju peetakse vähemalt nendest vanadest Resident Evilitest ja. Üheks parimaks. Ja üleüldse üheks parimaks videomeguks. Ja. Et see on nagu võib olla huvitav. Plus, jah, nagu Andri ütles, need eelmised on olnud ka sellised ägedad asjad. Zelda. No, see on hästi Nintendo põhine. Mina ei jaga vaimustust. Ma pigem panen ka, et ootame, aga siit, ma ei usu, et siit tuleb nagu niivõrd suurt vapustavat üllatust kui Breath of the Wild pool. Alan Wake, ma saan aru, et peab jääma top 3. Jah. Jah. Alan Wake 2 tahaks veel näha. No, viskame Star Warsi välja. Olen kurb, aga...
aga nutabot jah. Ei, mis asja? Diablo 4 viskame enne välja, mis asja? Mis asja? Ei, Diablo 4 mina ei viskaks välja. Diablo 4 ei, on... Hogwarts Legacy viskaks. Okei, see näeb ka sütaks välja. Selles mõttes, et need, kes Diablo 4... Hogwarts. Fine, ma olen... J.K. Rowling, viskame Hogwarts Legacy välja, jätame praegu alles selle. Kurat, aga see tundub videotes nii lahe. Hogwarts Legacy on tõenäoliselt üks... Okei, Diablo 4 ja Hogwarts Legacy on tõenäoliselt mu enim oodatumad mängud järgmisel aastal. Ma mõtlen ise sama. Seega kolmanda valimine on ülejäänute puhul, mina pakun. Resident Evil 4 ma võin kohe välja, sest heakene küll, see meil on juba üks väga suurepärane Resident Evil. No Marvel Spider-Man, ma tean, et see tuleb hea mäng, selles mõttes, et nagu, noh, selle ole kahtluski. Mm-hmm. Ja et nagu see, noh, kas sa siis ootad, kui sa tead, et see tuleb hea või? Pigem sa ootad lihtsalt mängu, mis pakub sulle ülimalt kvaliteeti ja sa naudid seda... Ja selles mõttes, et ma ootan, see on tõenäoliselt kolmas mäng, mida ma kõige rohkem ootan. Et, sest need eelmised kaks mängisin 100% peale, platinum trofee peale, esimest osa mitu korda isegi. Kas see on praegu välja öeldud, et Stalker tuleb järgmine aasta või? See on vist eeldatav. Ta on nagu pandud, kuidas see on see Q2, Q3. Mm-hmm. Et ta oli konkreetselt kuupäeva pole. Ja, aga praegu see seisuga on ta 2023. Okei. Okay. 23 september oli siis nad ise mainisid ka, et eesmärk on lasta välja ja 2023 välja. Mm-hmm. Sest mina arvan, et see mäng ei tule järgmisel aastal välja. Mina väga ei oota ka muidugi seda. Teda on juba edasi lükatud selles mõttes no, ja nad juba muudavad oma retoorikat. Suvel öeldi, et tuleb 2023 esimeses pooles, septembris ütlesid, et tuleb 2023 välja. Nii et me ei tea, aga oodatud on ta sellegi poolest arvesti, mis see seeri endas üldse kujutab, mida see seeri endaga kaasa toonud siin metro seeria näol ja kõik see. No mina olen nõus sellega, et ta on oodatud mäng. Aga esiteks ma arvan, et ta ei tule 2023 aasta ja ma arvan, et need teised, mis meil siin nagu kindlamad on, need tegelikult nagu, ütleme niimoodi, et on suurem võimalus, et nad üllatavad või kukuvad aledat läbi. Mm-hmm. No jah, kui meil puudub 100% kindlus, et see mäng üldse tuleb välja, siis tõesti võib välja võtta praegu. Jah, jah, mul on muud põhjast, aga okei. Võttes kõik arvesse, mis muidugi Ukrainas toimub ka, siis ja, ma ei tea, kuidas see studio enda läheb, nii et... Mm-hmm. Mina võtaks pigem elan või kahe välja sel juhul. Nagu, miks? Sest, et Sten ootab Marvelit rohkem, noh. Ma ootan neid teist kolme rohkem, jah. Sa oled ikka sükkene... Ma väga ootan elan või kahte. Aga lihtsalt mitte nii palju kui neid ülejäänusid. Et siis Harry Potter Open World mängus sa saad mingi vaadake taurat kasutades tappa inimesi on põnevam. Ja. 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 Ja on küll. See oli jah täitsa huvitav, et kuskil developer kehk küsiti, et oota, kas sa saad tappa teisi õpilasi? Ja. Selles mõttes Alan Wake, esimene Alan Wake on minu top 3 mäng läbi aegade. Aga ei ole kahtluski, et see on nagu objektiivselt võrdlemisi ühe ülbaline. No ei tea, vaata kui palju on Remedy arenenud vahepeal. Nagu mängustuudiona, mida nad on teinud vahepeal. No, kontrolli näe oli kõik see. Jah, aga nagu tegelikult nagu laias laastus kontroll oli ka ikkagi veid seimi. Mis sa oled seimi? No natukene oli. See oli väga hea mäng. Sitaks hea mäng. Aga lihtsalt hästi pisut seimi. Ja no, ütleme, lugude struktuurid on neil kõvasti muutunud. Mm. Võrdles esimese, ma ei tea, Alan Wake'iga või Max Payne'idega. Aga ma tahan ikkagi neid kolme mängu rohkem. No paneme need kolme mängu siis. Aga võt nüüd vist number ühe valimisega läheb küll kakluseks. Pigem paneks nagu Marveli siis. Ja paneks pigem Hogwartsi. Ja paneks Diablo. Ma ütlesin, et läheb kakluseks. Oi, putka vaht. Nagu... Diablot küll ei paneks esimeseks.
No minul on, selles mõttes, et mina... Sinul jah, aga antud juhul siis pigem Hogwarts või Marvel ja kui valikult ei ole, siis pigem jääb Hogwarts siis. Slam Hogwarts. Jah, mm-hmm. siis pigem ka Hogwarts kui Spider-Man. Tavai! Jeff esitleb oodatui mäng aastal 2023 Hogwarts Legacy ilmub veebruaris Diablo 4 ja Marvel Spider-Man 2 samuti oodatud Diablo 4... Mingi jaanipäeva. Mingi suvel ja Marvel Spider-Man 2 sügisel. Olge oodatud. Eelviimane kategooria parim mitte 2022. Aasta mäng, mis pole The Witcher 3. Nominendid on Marvel Spider-Man Remastered, Tony Hawk's Pro Skater 1+2, Disco Elysium, Half-Life 2, Uncharted Legacy of Thieves Collection, Cyberpunk 2077, Fortnite, The Forgotten City, Danganronpa Trigger Happy Havoc, Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles, Disaster Report 4 Summer Memories, Portal, Sonic Mania ning Yakuza 7 Like a Dragon. Kus Doom on? Ei tea, ei mänginud. 2016 aasta Doom, jah? Mina ei mänginud. Miks ma peaksin mängima seda täna? Sel aastal. Selles mõttes, mis sa sellel aastal mänginud oled? Niisama ei valinud neid siia. Mina ei saa aru, et ma olen kategooritest. Sa pead olema neid mänginud. Selles mõttes. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba ei ole kohe kindlasti top 3 mäng. Selle võib ilusti ära selgitada. Disaster Report 4 Summer Memories. Oi, blää, see oli üks mu lemmikumaid mänguelamusi selle aastal. See oli üks nendest niivõrd halb, et see on hea mängudest. See oli sinu topis ka. See oli mu aasta lemmikute nii-öelda salajane entrant 1.5. Kui ei oleks nagu seda päris aasta mängu, siis oleks Disaster Report 4 võitnud. Täiesti suvaliselt mängisin seda ja sattusin sellisesse joovastusse, et mängisin selle mõnusalt kohe lõpuni paari päevaga. See on kolmand isiku vaates seiklusmärul ellujäämismäng, eriti suurte jutumärkidega ellujäämismäng. Sa oled mingi jaapanlane, sest sa saad valida, kas sa oled mees või naine. Sõidad hommikul bussiga tööle ja siis tabab Jaapani tiiglaslik maavärin. Ja hooned varisevad kokku ja liiklusõnnetused ja täielik kaos ühesõnaga vigastatud inimesed tänavatel, mis iganes veel. Ja siis sa pead põgenema ohutumasse kohta. Ja algselt on seal mingid, algselt ongi see raamitud kui ellujäämismäng, siis kui aeg-ajalt tulevad mingid maavärine hood, siis sa pead ennast kaitsma sellega, et sa lähed nelja käpukile, siis vastasel juhul siis maavärisib nii palju, et sa kukud ja saad haiget, siis pead hoolitsema enda nälja ja janu eest ja mis iganes need näited veel on, aga siis poole pealt läheb see jõhkrilt jaburaks kätte. Alguses on see veits jabur sellepärast, et see on ma julgus ennustada, et võrdlemisi pisikese eelarvega mänge, siis on mingid tehnilised piirangud muudavad ta natukene naljakaks, kuidas mingid asjad kokku varisevad ja animatsioonid puuduvad kohtades ja seal üks seksioon viib siin kuskile sadamasse, kus pool kaid maavärine tulemusele siis merre vajub, siis kõik inimesed lihtsalt seisavad seal tiksirgena ja ootavad enda saatust. See on nagu selline unintended jaburus, aga siis poole pealt hakkad sa mingit räästast tilkuvat vett müüma mingi imevee pähe ja viid mingit vanavammit vead kuskile haiglasse ja satud kuskile inimkaubitsejad ohvriks ja hüppad mingi laev plahvatav, hüppad sealt ära ilma mingisuguse helite. See on niivõrd naljakas ja see on niivõrd jabur ja see on üks mu lemmikumaid videomängu aastal 2022. Aastal okay. 2022, jah. No jah. Jumal, okei. Okay. Jooski selle peale midagi öelda. No, see on nagu ma saan aru, see on ikkagi hästi spetsiifiline. Miks siin Half-Life 2 on? Sellepärast, et ma mängisin seda Steam Decki peal mingi 5 tundi.
ja Half-Life 2 on aastal 2022 ka väga hea mäng. No tekitab jah küsimuse, kus Half-Life 3 on, aga noh, see selleks. Aga tõeline klassika. Cyberpunk, no seda ei, seda, see on liiga vara, et välja võtta. See on tegelikult, tal oli väga hea aasta, ütleme nii. Võin võtta Sonic Mania välja, see oli lihtsalt sõike pisike kõrvalpõige siis, kui Sonic Frontiers ilmus, siis proovisin natuke Sonica mänge. Jakusa 7 Like a Dragon on mäng, mida on mänginud ainult Allan sel aastal. Okay. Ripperino, mina pole sinna jõudnud veel. Forgotten City, seda ma mängisin kas see aasta või eelmine aasta läbi Epic Gamesi, kuskilt sain mingi soodukuga. Mina mängisin oli tänavu aasta algusest. See oli see Vader mäng, nagu remastered versioon mingis Skyrimi moodist. Jaa, see oli algselt algus hea Skyrimi moodina, aga siis tehti sellest eraldi mäng. See on see, kus sa pead pidevalt ajas tagasi minema, et siis uuesti neid erinevaid valikud teha. See oli täitsa tore, aga noh, ei tea, kuidagi lõpp vajus ära vist. Ta oli kuidagi kuiv oli. Yeah. Või ma ei suutnud teda nagu lõpuli teha, sest see oli nagu seda X-faktorit, mis mind nagu küljes hoiab, et tundus veits nagu tšoor selle mängimine. Ma tegin ta läbi, mulle meeldis, aga ma saan aru, mida sa mõtled, et ta veits oli küll siukse tüütud moment oli, et sa pead mingit ühte pisikest asja jahtima ja siis selleks pead nii palju tööd tegema, et siis võtab selle maha. Tony Hawk's Pro Skater 1+2 ja Disco Elysium olid mõlemad sellised mängud, et fantastilised asjad, aga ei viitsi tänavu nendele rohkem aega pühendada. Mina Tony Hawk's Pro Skater 1+2 tegin oma teleka testi, kui ma lükkasin sinna 4K 120Hz HDMI taha ja siis lihtsalt nagu nautisin seda liikuvust ja seda graafikat ja muusikat ja kõike seda. See oli täitsa uus. Mida ma Disco Elysiumi ei algu maha. Aga Tony Hawk's Pro Skater, ma meenutasin seda, kuidas ma, mis ta oli 2 aastat tagasi? Või oli eelmisel aastal? Millal ta oli? Ei, ikka 2 aastat tagasi. Joh, ei tea. Ühe sõnaga meenutasin seda, kuidas ma mängisin selle mängu igal platformil läbi. Siis mõtlesin, et nüüd on PlayStation 5 peal, ta oli PS Plusis on ju. Teeks ta uuesti läbi ühe tegelesega vähemalt, aga siis ta ei pooleli. Ja siis ma ei viitsinud rohkem. Ma olin nii palju mänginud seda. Miks ma tõmban tama? No, sõlmest, et teiste mängudega mul on veel vähem kokku puudud. Okei, lasta alles praegu. Portal on jätkuvalt kvaliteetne. Portal on jätkuvalt frustreeriv. Teatud kohtades. Seda kindlasti. Kõik on sortide mängud on jätkuvalt head. Jaa, ma tahtsin küll mõelda, et kas ma ostan endale selle PC-le. Jah. On jah. Ja. See on julge soovitus. Ta seal Thieves Collectionis on nüüd millised mängud? 4 ja Lost Legacy. Jah. Et ta Lost Legacy on see nii-öelda DLC. Jah, nii-öelda DLC spin-off neljast. Naistega spin-off. Yeah. Naistega spin-off, jah. Ja 1-3 on ka nüüd arvuti peal olemas meil või ole? Ei ole. Ei ole. Ei ole, ei ole. Tule maas veel mingil hetkel. Ei tea, millal. Okei. Fortnite? No, mängin kogu aeg seda, aga see on vist eelmisel aastal juba saanud nii või naa. Et ta nagu see tähtsus kaob ajas kogu aeg. Pigem jääb nende teist asjade juurde. Ja Marvel Spider-Man Remastered oli PC peal see aasta. Väga hea, pole seda kolmandat korda läbi teinud, seega eelistaks teisi asju. No Tony Hawk on hea niguni, Half-Life 2 on niguni hea, Uncharted on äge, Cyberpunkil oli väga hea aasta tänu uuendustele ja valmis saamisele. Danganronpa Trigger Happy Havoc oli äärmiselt intrigeeriv visuaal romaan / mõrvamüsteerium, mis on jõhkralt veider, aga ma julgeks öelda, et see on ka ajahammale väga hästi vastupidanud.
aga need on hästi nagu sinu spetsiifilised mängud, siis ma põhimõtteliselt googeldan esimest korda neid. No sorry, ma dokument oli kuid ja kuid avatud. Miks te ei kasutanud võimalust? Mängida mingit mängu, mida mind muidu üldse ei huvita. Jaa. Ei, ta on ka rohkalt ühte ma olen kunagi mänginud, kunagi ammu rääksin saates ka... Ma ei tea, kas see on loll lause, kui ma ütlen, et sa leidis aset koolis. Kas ei. Enamus nendest mängudest leiad aset koolis? Esimene on, leiab aset ja koolimajas sa ärkad mingi portsu teiste õpilastega ja. Kinni müüritud koolimajas. Ja siis ainus võimalus seal pääst on olla ainus ellujääja mõrva mängus, kus eesmärgiks on kõik teised ära tappa. Mm-hmm. Ja siis lepitakse kokku, et ei, me ei tee seda, aga ilmselgelt leidub inimesi, kes siiski ei pea survele vastu ja hakkavad mängima nii-öelda päriselt. Ja see on huvitav. Praegu muidugi ei leia üles. Siis võtaks Half-Life 2 nii kaua maha. Mm-hmm. Ja Uncharted võtaks ka maha. Kuigi see on väga hea, aga ma tõen ikkagi maha ta. Aga siis ongi valida... Sinu muljate põhjal Disaster Report ei tohi ära võtta, see tundus igati pidi äge, vaatamata ja. Tehnilistele puudujääkidele, mis tulenevad pigem stuudio väiksusest. Mm-hmm. Tony Hawk on lege niguni, Cyberpunki tahaks küll hinnata muidugi, au hinnata lihtsalt selle eest, et okei, okay, sa auindad stuudios selle eest, et nad tegid oma töö ära lõpuks. Aga parem hilja kui mitte kunagi. Jah, yeah. Yeah, täpselt. No Man's Sky lansime kõik andeks ja mäng on jumala suuri äge praegu. Siis ma ükselt proovisin seda mängida, ma ei saanud mitte mundiga enam aru. Jaa, ma proovisin ka, mitte sittagi ei saa enam aru lihtsalt. Yeah. Ma sain lendamisest aru, aga lõpus seal on nii palju uusi süsteeme tulnud, et ehitad maja ja sõpradega jood kohvi seal, mina ei saa. Ma ei tea, mul... Ma lihtsalt ei jaks võtta mingi keerulist asja. See on lihtsalt, nagu ilmselt see töötab siis sellest hetkest alates, kui sa põhimõtteliselt oled mänginud alguses peale seda ja sa teed kõigepealt need esimesed mehaanikad oma selgest, siis üks aaval hakkad sinna peale need mehaanikaid nagu õppima. Aga praegu, kui sa nüüd nagu peaes visatakse sind, ma ei tea, mis on mingid kümne võistlust tegema ilma, et sa oleksid jooksma õppinud, siis nagu sa hakkamana. Võrdlemise jooksmist on väga palju vaja. Ketas sa teita? Kuuli tõugata. Peaga. No mina jätaksin Cyberpunki ja Tony Hawki sisse. Fine, ma offerdan Danganronpa. Aitäh sulle. Sest Disaster Report 4 ei, seda ei saa offerdada. Aga siis ma panen need kollas hoopis niimoodi. Nii. Tony Hawk's Pro Skater kollaseks. Cyberpunk 2077. Kollaseks. Disaster Report 4. Kollaseks. Nendest kolmest on minu hääl teate küll kus. Disaster Report. Mängisin neid kõiki, aga ja need, kuidas nad seal edetabelis praegu allapidi tulevad, ongi see, kuidas nad on kolmas, teine esimene minu jaoks. No ma ei viitsi suga siin vaidlema hakata. Kõige mul on nagu nii raske panna, nagu anda oma hääl mängu puhul. Aga ei noh, kui sa nii ütled nagu. Nüüd ma olen, jah, eks siis Disaster Report esimene ja teised on Cyberpunk ja Tony Hawk. Jah. Ma arvan, et see on okei, sest no Cyberpunk on juba väljas olnud, saadi valmis väga tore. Disaster Report on samal ajal midagi teissugust vahelduseks. Fucking jabur. So yeah. Bad it's good. See on the room of video games põhimõtteliselt. Okei. Okay. Gameplay näeb nii hämmastab välja, ma tahan seda mängida kohe. Mis asi see sul oli? Konne. Konne. Eles oli... Iga vähem pole, telefon on siis märgu on. Okei. Kogu on või? Normaalne. Ühesõnaga, parim mitte 2022. aasta mäng, mis pole The Witcher 3, on hoopiski Disaster Report 4 Summer Memories ning esikolmikusse jõudsid ka Tony Hawk's Pro Skater 1+2 ja Cyberpunk 2077. Palju õnne kõik videomängud, kus on number sees. Woo! Palju õnne videomängud, kus on number sees. Ja,
ning tänase õhtu krooni juveel. Aasta elitist / aasta üleslaskja / aasta röstitav nominendid on Ra Ragnar Novod. Ja võitja on Ra Ragnar Novod. Palju, palju vaeva ja ikka jõudu ja et saavuta see. Keegi jõudnud, et su kõne on vaja. Ja, ja täpselt nii, seda enam. Et, ma lihtsalt asja küsida, kas miga aasta hakkame Ragnarile lihtsalt siis ühe selle uue selle kaks juurde panema ja et lihtsalt mõtleme Ragnarile midagi uut välja. Ja, ja, ja. Mille eest teda tänada? Praegu on ju kaks juurde pandud. Eelmine aasta oli endiselt ju sama. Vist oli, vaata, ma pean üle kontrollima. No aga siis nüüd hakkame iga aasta ühe juurde panema. Sest selle röstitava sa teenisid küll auga välja, sest et sa ikka väga hästi talusid seda rösti. Mis ma olen siin pead tegema siis? Püsti kargama ja karjuma ja välisema. Mis rämp see on? Kuidas te julgete aud riivata te värdjad? Sa oleks võinud ju reageerida samamoodi nagu sellele, kui me sulle oleksime mikrofoni pihku surunud ja ennud, et nüüd hakkad stand-upi tegema. Ah, ma oleks nüüd mingi persse. No näed, no vaad. Persse ma lähen õue suitsetama. Ma oleks seda teinud, jah. Ma oleks seda teinud, see siin ei ole kahtuski. Aga kuna aasta röstitav on juba kirjas, see tähendab, et iga aasta peab röstime mind, et siis see jääks püsivaks vaat elementiks. Ei, me saame selle auina, selle osa auinast lihtsalt ära võtta. Okei. Sest iga aasta ei ole küll vaja röstida. Jah, aga need teised kaks on tunduvalt tõenäolisem, mida sa saad uuesti võita. Elitist, noh, seda enam praegu PlayStation 4 peal rohkem mängid, kui isegi arvuti peal. Jah, ma arvan, et see on asi. Asi on fiilis kinni. Jah, see võib olla küll see. Võt siis. Okei, aitäh selle auhina eest. Kuidas ma saan rahas välja võtta selle? Ei! Võin sulle mingi ühe senti kanda kontole. Raiskad palju. Kankas see lubab ühte senti kanda? 16 senti vähemalt. Maksa 36 senti. Sitaks peale lihtsalt. Iga tahes, selline oli tänane auhinna saade. Meil on veel välja jagada üks auhind, aga seda me ei tee. Täna selleks on level 1 aasta mängu välja kuulutamine. Seda me teeme ees ootavas videosaates YouTube'is youtube.com/level1. See jääge lainele, jääge ootama ning siis selgub tõde. Aga podcast naaseb juba järgmisel nädalal tavapärastele radadele. Kohtume siis. Tšau! Tšau! Tšau!